chẳng chưa bỏ thông khi ông cả nà xong cặp thoại bổng cung và cả nà cổ sở ống nâng xong chụp đoàn phô là cô ở cả vấn đất nâng chụp đoàn phô hiện nhóm chưa cả nà thông dựa ra chẳng ổn là làm xo nhưng nế để tập lạc đố bao kỳ làm cả hóm bàn ngay kỳ tuy là cái này đi ôi sự thầy ăn ở cổ kỳ lục rú chẳng được không thầy đi trong cả nà thoại phim hà lan đấy mình toàn ban su nó sống nô môi để trong cả nát mà tiếp ban su hái là lan cỏ hòm đó có con này trong ao được cứ mình chuyện là lan sò nằng mà đón thả ông đi thả tớ an này xong mấy ca cặp quay bằng công nó sang bây giờ này than thằng buồn cẩn lại nhốt con á còn to bị ca cặp quay bằng công hái ta còn bao sản chương chẳng ó để chương đã thông được ta đừng ban an này xong chẳng ná à hãy đừng biên chúng mày bị sai chẳng ná ណាអឺក្នុងខាងបច្ចុប្បន្នឋានបានជាយើងអរគុណក្រុមចំណាយពេលវេលានឹងសេចក្តីលំបាកមែនហ្នឹងបកកាត់ខ្វាយបង្គំយ៉ាងដូចនេះហើយចង់សូមលោកគ្រូបញ្ជាក់នឹងអធិប្បាយអនុដោយសេចក្តីអនុគ្រោះបំផុតដល់យើងខ្ញុំគណៈសាភិបទាំងអស់គ្នាទុករនជាទីសម្រាប់នឹងជាទីផ្ន្នីបាត់ដោយតាមគុណមិត្តទៀតអត់ដំនេះយើងសូមលោកគ្រូអនុគ្រោះជាទីបំផុតបងបណ្ណាទាំង ខ្ញុំកណាសូមនមស្ការដល់ព្រះគុណព្រះចំណៃនៃតត្រៃរដ្ឋដែលជារតនៈដ៏ឧត្តមឧត្តមទៅសារពុំខ្វះលើស្លើខ្ញុំនមស្ការថ្លែងគុណព្រះកណាគុណចាស់ព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គនៅក្នុងកណៈធម្មយាត្រានេះជូនកណាគុណចាស់ព្រះអង្គធំណាគុណចាស់ព្រះអង្គគ្រូវត្តស្ពៃមាសគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងដៅស្ដីអនុគ្រោះ นั่นคือใครจะใครเลยที่ชมประกาศรวมกรุบเจตโยมบางพระองค์ใจเราทั้งอ้อแม่เมียนบางสุดทุนบางเพียงได้ที่แนะนำคุณนึกต้องเกิดอยู่ให้ได้ดำเนินนำนำตัวบริษัทมาไปของกลุ่มในสังเวียนยัดสถานเด่น ให้เจ้าพิเศษน้องพุทธบริษัทเนียนบองบันเทิงชมเตอร์ของแม่ต่อที่ได้บรรจุรวมน้องดำเนินธรรมยิ่งตราโดยสิ่งใดรีเรียเชียร์คลานั่งเมตตากรุณารับอ่านที่ต่อโอ้กระเอิญเป็นบ้านประเทศปฏิบัติตามประตูประดิษฐ์ในนะฮะตัวที่ มันตอนบานกรุบกรอนของอ้อมือเลยเทโรยก็เคยเงียนตาตรังแตรเหมือนใบตาอัดควันหรือก็ได้อำนาจในตาปุกระดับในตาเช่นเอาอย่างเคยได้ที่มันในมันโตมันทาและเคยได้ที่ได้เชียร์คลากรุบกรุบที่ ได้ทำเพื่อดำเนินมาดำเนินไปบังคุมกฎเทศธรรมนี้ให้ก็ดำเนินมาเอาการศึกษาในประตูได้ทำมาสร้างสุขานิโดยที่ขนมเยี่ยมเต้แบบเคยคลายไงนั้นก็เป็นเบนเป็นได้เกี่ยวกับสัมสัมเด่นนะในไปเกี่ยวกับทานแบบครูนุพองได้โบกโจทย์ที่นี้ดำเนินไปบ้านจะมาดำเนินปัญญา ในขนมปัญหาเซ็งเซ็งเดอการแปลงขนมการศึกษาประตูเรียนเรื่องอาคุบังโดยเฉพาะในขนมเรื่องตาโลกเตยเรียนรั่วแปลติชาในโซลกายเรียนเตยกับโลกรุ่มกับโลกเรียนเรื่องอาคุบังเตยในขนมอะไรอย่างสัจจะทัว นั่นพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงใจอย่างที่ฉบับธรรมเจียรเซนเซนการดิฉันได้ตามเจียรเซนใจฉันเอาใจศรัทธาเรียนโซดดำได้ตามเจียรตั้งในทั่วแต่ละนั้นเอาอย่างใดในสติก็เป็นไปขนมพระพุทธศาสนาได้ยกปัญญานั้นเจียสำคัญมันเป็นเตรียมแต่เอาเยื่อเชื่อโดยเจียหลักที่ศาสนาตะเตยนั้นยกจมเนื้อเจียคม ตาหน้าชื่อให้คือทาสะเสร็จได้ถูกกายให้แต่ขนมประพุทธศาสนานี้คือโยคาเจตั้งในครูนไอ้
ca chết đằng đằng ấy nâng cũng chắc mong ạ vị trí em tì khăn ông khuôn tờ bàn nâng khơi phó chết chứ mà bị khuôn anh hay thà tất thà thòm mẹ nè tất thà thòm mẹ nâng cứ thà chỉ thua đời trời khơi chứ mà bị khuôn anh thế nè nâng hay nâng khăn ông khăn nhà bó phát đại ba khuôn chắc để bàn được là ngọc tì phát phai bằng cung nơi sang về chuyện giật sắp hàm để tâm rạch bàn chị A đi xong dạng nà tiệt A đi xong đấy cứ chị pho lỏ nè chị pho lỏ đây nâng trời bàn tâm rạch hơi nâng bằng hô từ bàn khúc chiếc tâm rạch nè nâng ao ấy bàn tâm rạch nơi cổ sao là tây kia cô sao là tây được tây đây chúng ta làm sao làm tiền nâng cái mua thai chi an thì sang đây để chúng ta làm thì ca là mất sự ca phai bằng cung nơi khăn ông mà phải để đi tiền là sốt đây có ông trong chúng ta chúng buộc phải hành năng nâng cứ mình thời gian nơi ruộng phải để cha là sốt cái này thấy cái phở dương được ngon lắm khả ba mình mang tay mà ruột lại tay chan ở sổ tay chân chân khăn tay mặt phải bằng cung dân nâng của trách phơ nơi một phơ khó xâm chứ cô mình cua cọp đây ấy to từ tiên nó dần mày cài anh ấy cứ chi anh hà mũi đời dân trời bàn sẽ đẹp đăng thà không cá nơi dân là mất sự cá phải bằng cung lý mình nên khăn tay dân mặt phải bằng cung đời cài thế thì dân trời phải bằng cung nào ấy chết để không chết nên cứ miền thực khí miền thành nhà không cả phải một công đời niệm mà cái nên tôi chia sầm khăn cao na bây giờ ba một trăm xong về chuyện giặt sầm than giờ ba nấp rồi lấp khơi quân rồi quất quân rồi khô quân rồi sầm ấy là vậy để nấp rồi lấp khơi nó cứ chết để cho con từ đây sầm đế thực khí thành nhà nên nông ca để nấp rồi lấp khơi rằng đi anh cơn của quốc cơn của thô cơn của sang nó có ban khai tây chi khúc muôi để chỉ ti à sai nơi chỉ ti ruột nơi này chết không phải giờ tây về lia đời dân phơi đầm nai mong đầm mắt sực ra nên cứ chỉ khúc khum tham cứ chỉ vì miên chỉ phải xa chỉ cần lai chỉ lùm nơi này chết này ban à sai không cách đây là xa là bỏ đi sập để miên tai của quốc của thô của sang hay miền thay đây đỏ xa đã điệp xa mà nó cứ sở để phục vụ từ nơi cái nông sản nào bị chết này phút ở bò thì sạch dưỡng cực cực này xóm cu thì anh đem đây nâng khoai bằng cung đó cung phá rạp tình nạc này nâng anh tìm rạp nẹ để miền xe cực này nhật nhông phút bò thì sạch sạch rau thằng o sau mười bàm chìa thà chỉ vết tầm bò dưỡng này phục vụ từ nơi cái nông lột này vì xâm khám cứ thách nơi lơ ca đè miền chết bàn thân nơi ả râm mà hơi sự ca rô nơi khá nông ả râm đủ anh vì chứ nơi dân ả sài cun vật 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 sân nâng mau chi ả râm chân chỉ vết vật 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 rô nơi khá nông khúc khuôn tham đời miên vật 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 sân nâng chi ả râm nè các anh lô thà cả nà quân chân nhận nhôm trời ca ưm rưu lê rì dạp bọt ấy đã tục sạch ấy thờ xong chuyên chân chương rượt dân mục thị chọc hai nữa chân chân bị môn nâng chuyên chân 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 em bình tỏ mộc vật tiệt chân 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 nè nông đồng nà đại quốc bò rì sạch dân quốc rực tư nữ nông ca nằm mắt sức ca khoai bằng cung nơi Phật tử sức hà nê Phật tử hình địa nê nè dân bàn mộc chuột nâng vầy vầy đơ khoai tử khắc đi sọc dơm chân nè nâng toa tử dân vật hạt dân ọp rung chặt chẳng tới có mình miền vậy để xâm hạp ở dân tập tục mình sọc chặt mới đi nè bởi dân nào sọc rớt nè thì chỉ sọc mũi đây dân miền rớt xâm hạp xâm tốt dân miền rớt khô miền rớt xong
ជាអារម្មណ៍នៃការដឹកគិតជាអារម្មណ៍នៃកុសលចិត្តរបស់យើងធម្មតារូបមិនមានដឹងអ្វីទេទាំងរូបណាអត់មានដឹងរឿងអ្វីទៅណាមកណាកន្លែងណាណាក៏ដូចជា hàn đầy đi chẳng đai là cứ chết hết mình đăng có vấn đề quay để đăng nó quay để đăng nó cứ chia niệm mật phù chặt nó chân chặt nó để đăng chẳng cứ về sạch hơi tại à đăng là rom đăng lõ rứ có mình lọ Đức Thầm Mà Sâm Phúc của ông xin đây chạc phát xa dạ thần nạ nửa rốt hay nâng chạc phát xa dạ thần nạ xù chạc phát xa dạ thần nạ nửa rốt nâng viên sát tự thả rú xin lên khăn rốt thật thật tệ thăm về rộm để chất tam đăng từ tam phía chân của mùi đăng ấy vì mình lọ hãy để mình lọ nâng việc tiện tuông nâng khơi chất việc tiện tuông nâng chất bởi chất nâng ấy mình bám sắp xa mình bám ọp rùm mình bám vất hát chất nâng khoa chất tệ bà nhà khoa vô đi sau mình đại sĩ cá cứ mình ai nâng không nắp đắp nơi ở rộm đục tàn để chân tới mà về miền thì ca sớp rứa có sở lãnh rứa có phục lực tư bà thàm trái chất trái ạc chia sảy nâng có tình chất tư hay bà thàm thì mình trái ạc chia sảy tư có to chân tư về miền thì có to từ nơi khăn ông à rộm nụ vì chỉ cầm anh thăm ở đá cầm anh thăm ở đá nơi chết đây mình bàn vật khát đây mình bàn ọc rùm đây thông chí là ta ca mình bàn vật khát mình bàn ọc rùm ní vì miền nơi khăn ông của phu nơi sắp thằng lai hay mà nụ dưỡng bởi mình bàn vật khát mình bàn ọc rùm tế còn mình bàn nơi sẽ đây chùm ra tại mình nuốt ai vật khác ai ở trong bàn vậy, ai vật khác ở trong bàn mình nên tức aram để hơi thở aram nâng từ rùp nâng rùp aram nâng để mở khơi nâng sắp tê ram để sầm lên để sắp lư nâng lần rộp hợp tập vệ tham mê ram nâng nâng hơi thở aram aram nâng tôi chỉ biên sắp hiếp và mấy cả đời và chất dương bàm sắc xa bàm vật hạt ọc rung chẳng thấy về sử bố đã đòi cả chết đắng là cả chết đắng nó phải lấy cái nông chất dương này nè đồ chìa dương riêng dương chết dương nam ấy ta để miên vì sao cái nông rương cái nông chỉ vật tới chùm này đắng nâng ca dương đắng nâng được thật lắng nông chất bà dương nè nó dần sắp tới dần vừa là cha chết đắng nó về lấy cái đồng chết giờ nằm lấy cha chết đắng cái đồng tí ní vía chết đắng từ lơ cà bết chết đắng từ lơ bo rồi mắt rồi thua lấy chết đắng từ lơ sắt chạm thua từ rùm sầm lên lần rùm hợp hợp vẽ nó tam tham mà chết đấy để tha tam tham mà chết nó tam giờ mấy cứ tha về từ tam bạch chay rùm nâng chúng ta về miền cam chưa phải cháy chúng ta về miền chất chưa phải cháy chúng ta về miền ổn tọ chưa phải cháy chúng ta về miền à ha chưa phải cháy chẳng thể lên thuyền rô phát tập kẻ nâng cả đời khăn đi không về rộm nâng cứ tha vi chi à rộm nông mà nô thuyền rồi bị thay chất nâng gà nát bờ bàm chết băng tư nâng nông à rộm nâng chẳng tới tới chỉ miền ta sắc xa miền ca sắc xa tư nực nông à rộm nụ ảnh nó ngay được dân bao thai bằng cung phê á đó dân vô phục trực tỷ ca để bảo ông xâm đại nâng màu sắc xa màu phục trực tạ đi mặt
lo khía nâng cao chất lượng chi vật nâng ai nói tới chân tư thực tế tận nhà vô thì sau mình lại xịt cà ra nâng đây chìm ra lên không chặt thế à rom nâng cái ớt miên à rom ở vây đây mình cua cả bay đây về chi ở vây à cọ xịt ra biển thế nè đi rom tam ca sắp xa tam ca sinh kế thì nết thì cha rồi mà tới về miền sạt tệ tại nhà là ấy sạt tệ tại nhà để ca là ấy nó cứ ca tí à rom đừng thong thả à rom cứ ru cứ sầm lên nó để vì chi à rom mà nắp bạch chay nhang ca sắp xa nhang ca che thân nó ngồi ca là ấy chẳng về ở miền là vậy à cọ thế nên cái đồng chỉ vẫn được bao giờ là ai chứ nó về khai tư chi rồi bao là o sầm lấp cà ruột nêu là bao giờ nha ấy sấy cái ruột nêu nên cứ ca ca lá lấy chất nâng á bởi chất nâng phải có từ đâu sẽ thiê phải có từ đâu sẽ tệ tại nhà hơi ca ruột nêu nâng là o hơi còn cha nhiệt nhôm tập mây nâng nam chưa biết bởi chất mắt nè bởi trong ở ca ruột nêu là bao giờ là o cứ dân ruột nêu chỉ mui nâng ca chơi nâng là bao giờ nâng ai dân công tư sừng không tha ruột vây là o vì càng cây mà ở dân đó à vây là o vì càng cây nâng bài chất thì bao giờ mình ấp rung hay đi ấp là o thế à vây càng cây nâng về khai tư chia tham tư về khai tư chia rồi bao sừng đáp dân rồi vinh thế bên năm ở dân sờ văng bên năm ở dân bục trệt tiền liệt tao lại cái an giang ấy từ nơi xa từ bờ khang cây mình từ bên thế về ấp miền lõ mà rồi dân thế chứ một phút sau này nhá nuôi chim phai chứ nuôi chim phai được xây cái này đây sầm lạp đầm anh đang dân thịt cá sấy ơi mau lõ đòi dân ấy anh chẳng thấy cái đồng lúa ấp thế chứ chắc từ bờ mình tiên chỉ tốt chỉ nạp ta nè rồi bờ nâng chỉ trương sầu văn để nằm ở dưới mặt bằng xa ở đây biết là sửa văn nâng cứ mặt bằng xa ở đây nâng cả rồi dưới sửa văn xa cứ việc mặt bằng xa ở đây vậy vậy cái đồng lộn này thì cao na ở dưới mặt bằng xa ở đây thì hai ta được bỏ sửa văn này chẳng bàn thà cả na quân cha nhiệt nhôm thầy bảo thằng ớ công chong xa vay nó rốt rồi bỏ hàng cây nâng ai là ớ mà rốt dưới ớt kê chân chỉ vết ruột nơi đây là ớ cứ ruột nơi đây thành nha nó phản nhà chỉ vâng chỉ vì tạ màu sẽ thẳng chỉ vết nơi và quên nào để ruột nơi và có tất cả ai phản nhà cả chơi đăng lắm cứ nẹp ra dọc hai đó chỉ vết và sai cứ ban đây thật và sai trong ca ruột nơi để khuôn ai anh nâng á tuy nhiên ai là cọ à vây thằng o nâng á đây thì dây chỉ lột ni nâng cứ ruột nâng á đây chỉ lột nâng ở đây vì nơi rồi nè nên từ ruộng nơi mình xây tiệt cứ chất khơi như ruộng nâng hay nên từ ruộng nơi nào tiệt chất lư sầm lên nâng hay ruộng sầm lên nâng hay khăn nâng hay ruộng nâng hay thao thập kẹ nâng hay tham mê ram nâng hay đây chỉ lốp này cà ruộng nơi rồi bò dường ấy để thay dường nó cứ ấy cứ vì thay chất nâng á bà gặp nên vì thay chất thế dường ruộng nơi nào sập ngày nâng luôn vì thay chất để nâng nơi là ram nâng hay chỉ cà ruộng nơi trong lốp nè nâng hay bà ta ruột nơi nâng bà cóp nói sửa tệ phà nhà bà cóp nói sửa đây ớt phân tham tệ sao rỉ chạc bà cóp nói sửa tệ xăm bà chì nhé mua tha chỉ ca ruột nơi là o hay nâng ở đó bà khang cây nâng ớt miên ở vây đây là ạc rõ xâm rạp dê nhé vì ớt miên xâm rạp ở dê ta chúc mình sốc chất đi miên dân tới bà tu tới bà ấy tiệt bà chất bà dân bà cóp nói sửa thi bà cóp tới đây bà nhà ca dưa trời miên ấy là cọ tiệt rụp nâng dạ mấy cả đói xùm lên cái lần rụp hạp hạp vẹn nâng cả đói dương trời miên xa ở đây tự tu rồi hay rụp nâu ai là ó chứ mùi nâng sửa tệ xăm phải chỉ nhẹ rồi bọc luôn rương ở vây đầy mọc đó chỉ vết dương nâng không phải nhập vô khuôn dương tư tự tu rồi không phải nhập vô ăn nâng tư tự tu rồi đâu kì sửa sao ăn nhớ kì sửa đây ơi ăn ông nấu cho thằng tô ăn cái đó ô ăn bám liếp ô ăn ọt liếp không phải nhập vô ăn nâng mà từ tua rương là cái nông lột nâng vô sực tệ không phải chỉ nhẹ vô ca bị cha rồi nâng mà từ tua
ban để ban thì giáo chỉ cướp riêng từng ngõ, nè, dân chết này thì chết này vậy đây mà đòi chỉ vật dân đó, cùng ai về, tôi chỉ mua đằng ca mua mấy cái này cả, tôi thảo với cơ ban chưa bị giáo cả, nè, với cơ ban chưa bị giáo, ít tha lắm mà đòi chỉ vật dân cơ ban thì giáo. Anh tha rắm mà nói chỉ cần dân cơ bản thì giỏi cứ sực thể đằng anh nhá nó cứ chay ở vây đằng đó đây chỉ rút sầm lên trên rút hạ tập thể nó ở bản thì giỏi cho chỉ biết bao dân rồi xa ta để dân miền ca chơi đằng đằng ai chừng lấy cứ chỉ mày riết lấy không của phật pháp na để coi dân rồi nơi chỉ mui nó chỉ cái đây minh tâm ma cứ miền smart đây áp tâm ma cứ ở về hè đi nàng cứ miền thì hè là cố nơi đây chỉ cái đây minh tâm ma chẳng dân là o cực kê rồi lìa nè dân phật ca nơi cái đông lộp đi rươi rươi chẳng tay dẫn ní cư chìa bê bôn khlem xa tùm khám để dân mong là mò sức ca phai bằng cung và rạch cả mạng trai nâng cục kê tư đòi phá đổi mắt về bôi chìa thiện dân phai bằng cung nâng dân khơi khoa cái đông phát triệu bom chấp bạc nè khơi khoa này phát triệu bom nâng chấp bạc để khuôn ai đại bộ Phật tử tam ở vang để tham gia tam quốc dân công phật lịch ta là mất sự ta đòi cái đòi về cha là mất sự ta đòi chết là mất sự ta đòi cha bộ Phật ta bị bắt cha đại bộ Phật ta bị bắt tam ở vang của bao toàn người ấy chia cha là mất sự ta đòi tầm khăn tầm khất cứ bắt được bắt tại bồi chi rồi nè hay chia chùm rư tư thay mình tịch tiệt lời khăn ông bất khu năng chẩn đại dân ở rồi nơi này dân cam áp mình áp rung chùm rư thành nhà có đại bàm che thăng lời khăn ông chỉ vết đại dân tề đấy ta ca áp rung chùm rư thành nhà nên giờ mấy cứ sắp chân riêng chân ấy sắp xa bị cha rồi na nơi ở vây đã đoạn bằng riêng ở dương bị cha rồi na nên anh đây thua để dương tới bị cha rồi na phục rất tạ được mặt tư gần đây ở ban sầm rắt chưa bị giao cho đồng ca chưa tăng nấn đó là miền ta ốc và thăm bị tiên bị sơ bị phê vậy đi bàn tòa nhà nấn cứ sầm ra em từ ban nè đôi chia tầm năm chứ người tới chi tới tập tới ấy ban lọ ở nhà nó đôi khi là tiền tới ở đây tiền xe xem mà khi ấy nó đang chỉ tức chỉ cá thai con nó ban là ở nhà nó cứ chìm ra em từ anh nó về dân tới cá ở nhà chìm ra tôi ở chỉ biết nó rồi nơi và sao ta chỉ cha nơi chỉ cái đây tốt trong phương nó cứ coi thề trong tay ấp rung chìm ra em ở nhà cả chơi đằng đằng lên để dân ai coi chụp tới từ ban tiền rồi tôi chỉ dân tăng chất phơ cả sĩ trăm chân phơ ở nam đây ở nơi tên tam thọ chân thế là giang nam mấy nơi cho nông chỉ biết bao dân để ba mà chụp nông phật pháp má thì dân tăng chất ở trong trường hợp tây nha bây giờ dân sang rồi cứ dân tam to phần to nơi tôi chụp tây nha mà ngay tiền là chỉ riêng để tới để xa chỉ biết trong bay miền hay để thả cu ấy cao tốc hay á cần tay để miền tây nhà nơi từ rồi thì cái đây sắp khơi điểm nè trong bay để cao không được tôi on coi để cái sân là mất phải chậm đi thao tiếp cả đấy cần tay tây nhà là nếu để tôi ở ban đây nếu tiếp và sao cuồng cuồng từ bàn nè nên đời nát đi tây nhà rương được cái nông lộn đi chờ nè bài phục rất tư đầm bay luôn anh tôi kia sắp xung mắt nâng cả đời cả trái phân trái anh đầm bay luôn anh nâng liên bán tôi kia dược xạ thẩm nạ quân phố ấy nâng cả trái trái phân trái anh đầm bay luôn anh nè phía bờ xa phía con ba ấy nâng chết được con trăm trái anh đầm bay luôn anh đấy sắp xa và thua ấy nâng còn chân có đầm bay phải thua ai làm càng xa để dân trong che trong đăng tư nơi cái nông rương xinh xinh khu vì sạch chạm khu nơi chỉ vết nâng cực tiết nâng dân trong đăng
tư nơi khăn ông ở vây tên tên khăn ông lộp đi hốt đó tới tham xua tham ở rộng lùng phía sử mai phía hai một tên tư và lộp lùng và lộp ốt ra cả rộng thuyết tây chân tư có sẽ tuôn đằng rương để khuôn dương đằng ai anh chọn chắc chọn đăng chân tư chúng ta không làm bây sắp xa liên xô không làm bây đọc sai nơi việc tệ nẹ được tây ấy chân tới cái lòng ca sắp xa điên sốt nâng lòng ca sầm đây cái lòng ca pháp bình dưới nâng có đầm bây ở khuôn anh nâng anh bàm ở xa bàm cơ đoàn ta nè bàm đầm bây tư nè chỉ nẹ chê đăng chìa cru chìa cha chỉ nẹ đọc sai phá nhà hai anh chân tới vì nơi khăn ông rương khoai khoa vì nơi khăn ông rương rồi vua chân đầm bây khuôn anh vì chia phải giáo cho lẽ được tí có miên thái cái nông ca để dân không phân tài nhân đôi chia ca để dân phạm chú ý lẽ được tí tư đầm bay phạm chỉ cái đây sửa xa ấy chẳng nào chất lọ ấy chẳng chú ý ấy chẳng tới tâm thế vì nơi chạy tinh là riêng khăn quân dân đầm bay phạm phạm thật xa phạm còn thái ấy chẳng tới chê đăng xuân thì thật xa ấy mục mọt ấy chẳng thế phần tới việc ban chưa bị giỏi cho nhẹ được tây đây ha đọt xoay phần nhà ha khô a ấy chẳng thế hô hai là hốt nè xoay phần nhà ha khô tam vật chu ấy chẳng thế đại sầm đây khô đại ấy chẳng có ban chưa bị giỏi cho nhẹ được tây chẳng đây phần tới càng na bao biển nơi khôn ông à thì cái đây sầm qua thảm biển khôn dơ nắng biển nơi đẹp đẹp chân chẳng đầm bay ở khuôn dân nước ban và xa ban còn ba tây là nơi khăn ông rương rồi vua nơi khăn ông ca khoai khoa ra đầm bay khuôn ai nhân là bên rốt đo thời trà đôi chia mà nụ khoa trăm trình kiêng thời tiết cho miền này ấp miền ban bầm phơi ấy khuôn ai như còn là bầm phơi này được kì nên dân tua ca sắp xa riêng sốt trên chế đăng trả lần thấu tay mình phục lực phạm để bắt khuôn ai ấy nhá cứ rõ nơi đầm bây xâm bay đầm bây chia tỷ giao trạp thấu ai nói nơi ở tây thấu đầm bây bàm chung mua thao chỉ nơi chế đăng ấy trên chế chân thấu nâng nơi đầm bây chế bàm chế đăng lên bàm tay không nông thịt đấy nâng bọn xâm bay thảm đôi chìa mà nụ khóa trăm chừng kiên bông phơi kề nữa chẳng kiệt hạ phèm nằm ấy còn miền để cái nông sự cái đấy nâng lấy đời phèm hạ cả na quân để bọn rụm lấp na quân cột bò để sạp dương lúc này cột giang trồng ớt đầm bay ở dưới bay từ lót mà mớ thì lé ốp phá thì lé để cái nông chất phần tham nâng em nè để cho nên dân đây sắp xa từ tam phật phật đầy ca đầm bay khắp nơi cùng qua cột giang trồng ớt nè cà nát bay ở nhà bàn khơi chỉ biết cả bao giờ đi anh đời miền bò rầm mắt cả khu bay cứ chết cả bò rầm mắt chết cả sắc bò rầm mắt cả rùa bò rầm mắt đây mình miền là vậy chỉ tu khuôn dân hay nước anh ấy đời chỉ ca cấp thần thoại nơi vậy vậy khu giang chẳng ạ đời ở miền trong bát ra ở dương nên chỉ nè ba nơi vậy cho ra anh thấy thế nơi cái nông lộc này nữa luôn mình miền dương đây chỉ nè ban từ hái ở nông nghiệp vui chỉ riêng mũi để phục rất tới đồng bay trên xã luôn bên miền chỉ riêng đồng bay ban nơi vây vây cái nông lộc đi ở trên ở sầm phá ở sầm bô chuyên nè là tí nè riêng được cái nông lộc đi vui chỉ riêng mũi để cây cắt bằng khói nơi tốt cùng qua chẳng lại ấy là cái đây tốt cùng qua chẳng lại nó về miền hạ tạo việt tụ tà tiền nè ắt ta việt tế ai nô ba tiền nè cái lấy phần trăm thời việt tế tha chỉ khuôn dơ nghe thời đời miền ạ vị chia cứ mình đăng lên mà rụp nâng chỉ rước cười tới việt phơi ai cùng vào nâng trở lại gần cùng vào lại với tới cá mình đây khuôn ai người hốt khai tới chỉ ắt ta phật tha một cơ kết cho bị khuôn ai vậy chân tới đi chỉ rương cùng lúc vòng đông thì lấy với chỉ rương để khai qua rồi vơ tới đầm bay về ông Phật tham đào tâm hào tà tiền thấy ông Phật sau nơi phan dịch khăn nâng cả trăm thay chỉ khuôn ai nâng
nè tì ông phát cho bị nè tới sạp xôn tới ớt miên bàm nơi vầy vầy ai thà chỉ khuôn dương chỉ nè bàm phất bà gọt nụ tì sư xăm tè à xì đây bà căm ngoam nâng to tới khúc chiếc xìa này nâng anh nè lý cư chi rương đây là ớt lõm bà phát ấy nơi con ông bà phút sạch xá nơi con ông cách bà phát thả rì bạc nè chân vì thế dương đồng bàm dương đăng thả ạ ta bè hiên khuôn dương nơi khăn ông lộn đi đồng bây bàm nơi vầy vầy hai nền ta bè mình miền dương nơi khăn ông lộn đi cứ trời chế nhầm phi bàn dịch khám đời ta mình miền dương nâng ấy nà tôi chụp chung thì mùi nâng trẻ hà rơi vào cơ đằng lại nà cơ đồng nơi tư tam sân nam phê dự cơ lập bạp đây trẻ đồng yên đồng phía bây giờ mà tới chân chạm bị lột đi hay dân kết mơ mơ thì núi nơi đằng trời ai nè kết mến thì dân miên trọc sử mắc còn tới còn miên trao chạm lùi chạm phòn chỉ riêng chiếc thị mô rộn nạ rù cái rất chuẩn tới trong học anh nói rừng trời ai nè rừng trời ai nâng dân còn cần không thay dân miên ấy cho anh hay nữa lên xe kết lấy trao là cam sắp cực trong ơ hắn nên dây tới chỉ riêng chỉ thị mô rồi nạ nâng hết điện vừa khai tới chỉ trao vừa khai tới chỉ bị mắt ăn cả rai nơi ở vây cực giang trong ơ hắn nên rừng trai ai ni tôi chỉ dương miên thì ngay xong khoa tha dương nâng chia rồi bỏ dương chứ ăn phần nào cả đời nè chẳng bất hạnh na phun cha nhiệt nhôm thầy co chẳng o nâng bàn bị cha rồi na khơi nhai nâng tê tê dương bàn tự tu riêng ở vây mình là o cái đó anh nâng mau mau một tí riêng để cho nông lộc đi nè tham mà ta rồi bớt chết chết để sắp rụp nâng người ta anh để bàn tự tu nâng ở vây vây cái nông lộc đi chẳng hạn đôi chỉ đi chia thị mua rồi na anh chẳng anh nâng cái chìa là bao chỉ vết nè cái chìa là bao chỉ vết và đôi chìa thà kệ dưa là bao dương và đây bao dương lấy cả trắc sừng mắt bao dương chắc thì vô cái chmốt bao dương chẳng anh nâng là để thà bao dương giang nam anh chỉ riết chìa thị mua là nã nâng cái chìa là bao chỉ vết nâng về miên chỉ riết chìa thị mua là nã nâng chìa phải chăm chẳng nè anh nâng ở dương ban cùng nắp đăng chìa thăm mà đa nây rồi bọt chẳng hòn nâng thao kia chìa rồi bọt nây chì vết bằng thái bởi dương minh phật trăm chì vết nâng thao chìa dương tế anh nâng với ọt miên tạng nhà tư nông chìa riêng chìa thi mô rà nạ tư chìa riêng chìa thi mô rà nạ nâng với chìa rồi bọt chì vết tư phần nông vừa mình mến chìa rồi bọt dương tư anh nâng với chìa phải giói chìa dương trâu rút tí chìa riêng chìa thi mô rà nạ nô à ta cao tốc mình sóc chất cái nông ở vây để cao miền này cái nông chỉ rất bao giờ đi à đây dân cao tốc mình sóc chất nước mau thì dân chẳng ham nơi ở vây để dân thời cả ở vây để kinh chất cái nhà chia sài dân mau thì dân thời cả mình ấy từ mà dân to chất nơi phế lên mình bám tam thì cái đấy thời cả anh ta dân thật mơ mơ thì anh thì cha là na cái lại nâng mơ là dân cái tốc mình sốc chết dương mình sợ bài chết dương âm chết chưa nè riêng ai mùi hình chăng á anh nâng máu thì dương chong ban mà vầy vầy nè trong lộp đi nè dương chong miếng chong ban mà vầy vầy nè trong lộp đi hay dương chong ban mà trong lộp đi kết tình hay trong lộp nâng là hô tới à dương ớt tới tam phía hê à nè dương mà khai bằng cung phía nâng kết nơi trong lộp nâng rí có trời tới tam phía anh dân tới vô rồi đi mà dân nơi tại cao tốc mình sốc chết nơi tại mình sợ bài chết mình tại mau tê đi thế nơi quê dân cả đời nơi ấy cả đời không con không cháu không nè rồi tê mình sốc chết riêng ấy ấy nâng ảnh nâng á vì chỉ ca sầm tay người khơi tha dân nâng tê ca nơi cái nông lột đi chọc chùm tẹ nơi cái nông lột đi rút cái rất nơi cái nông lột đi hay à ca đời nơi cái nông lột đi đi nè hay dân kết thao bây giờ mệt lên nơi cái nông lộp đi vì phải xa về cái đoàn tay cái lệnh là vì chỉ rương để chọc được cái nông ảnh xe vì kia nơi cái nông ảnh này
nơi chỉ riêng phía thị mô rả nạ về nơi cơ nông ẩm nạ nơi chỉ cái này tốc về chỉ nơi, về chỉ sinh tui, về chỉ ổng cốc và rộng bỏ nề nâng là dân sống về cái lại nâng dân sống về chắc chắc phải mang thì cái đây lại nâng á đại dương mình sẽ bài chết dương con chết dương ta tục sắp chết lương ấy mau kỳ dương trong ba là vậy để cái nông lộc đi hai bà dương mình tới xa nơi cái nông lộc đi kê dương tới xa thì tới tam phê là bên một kia đó nó dương ọt ta tục ấy mình ban ấy nơi cái nông lộc đi cái dương ọt ta tục à cô dương về miền để ca bòi cha dương miền để ca liên mong chẳng kê chmua chẳng chỉ cái đây sẽ xa chẳng ca cổ rút chúng ta gặp anh ấy ấy nâng về chỉ riêng được nông lộc đi thế vì mình mấy chị trên đi tiền thế trên đi tiền ở miền liệp ở miền dưa ở miền ca từ xa lên chúng ta còn miền ca sau giờ làm chỉ sập ấy được nông lộc đi thế hãy bây giờ chơi ca liệp dưa ca từ xa ca từ rốt riêng được nông lộc đi nói riêng được nông lộc đi ấy lộc đi sẽ lộc đi chỉ quân từ nơi kia lộc đi chỉ cốc quá quân cái này kia miền con tốc đập đi con chia từ run là cam á nè mấy cái này ở đây để nó mà dương chọc chết nó cứ nuôi bắt đồng khai thành tôi dễ đến nè con cúc cho cái năng cơ bây giờ ngồi trong bàn á từng chết nó hơi đỏ bàn nâng mình sẽ bay chết tê nè xuống cái tay to tên cái này con ôn anh nâng thể nghĩa xa mây nâng gỗ ở âm chất tư, nô ngọt tư, chua tư, bật tay tư, sân đây tư, tha tư. Rương nơi cơ nông lộp này chẳng, rương nơi cơ nông lộp này quay quay là vô lê. Khóc tất là nâng, vô lê nâng, tư, cầm áp, rút riêng cây tư, tích tập khuyên tư, rút tư, tư tành luôn tư, tư thôi ca tư, rư cọt. Bạn lấy bạn chạy màu chân tư rồi rồi văn bạc tiên tư thay là sạp tiên tư bọc tiên tư đâm bài tư rồi tư ôm một ngày tư tư tiên đồng lấy dịa lên tư và đá tư bòi phục tư tiên bình tư bằng tư chỗ tư chanh tư chạc tư chư tư niên côn niên chào tư mơ côn mơ chào tư rồi tư ngọt tư nè mà chết nâng ở đây phần năng này đến hãy dưỡng tươi ca nâng á tươi ca mà đó tôi về ớt mang ấy tam chất nâng mình sẽ bài chất rồi tư mua mây tư tục tư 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 đây tư tha tư anh ấy vì chỉ rương mũi đê đê chân đê nơi cái đồng lộp đi đê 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 ớt nghĩa nó đến ấy kết mà xăm phút nóng vào ông trung và ca xâm đánh sạch chạc khô ở đây là sạch chi ẩn luôn xâm rạp trung người lưu chạm mắt nè sắp lộp ngột ngồi nắc nó lưu sụt đang tới lưu tới cao lạc bàn chẳng cầu nè nó đi cứ cái nông đồng này để chân nhẹ mong là mọi sự ca phai bằng công phê xử mà xong phút nó dân tới nhẹ chân tìm tế để tới phương xe nè tới tới nhẹ tới tới phương xoang tới tới xả lạc đấy tới tới rút ra rét thì nhấp rút chân tìm tế để tới phương xe vậy mình nên chỉ rương để dân ca tốt mình sắp chất rốt mình mang là vậy cái đồng lộp này tư trời tệ ọp rung chất nó ngồi hình thái thoát đi lộp này cho tất cả khuôn này bây giờ đây là bậc quân này cứ chỉ an thì xong xong rách bàm tì kể giá này mọi sự ca quay bằng cung nơi sang về chuyện giặt sự tham để miên tiên miên xe miên phía và nia cái nông đen đây là bòi sắp sát ra hình chạm nơi là phiếp màu cổ mắt chạm gì vậy nè thì cái đây cầm năng nâng dân cực lưu smoke rô bà nà đi xa ta chuyện này nâng à dân cực lưu smoke rô bà nà lô khẽ nông chất bà dương nâng smoke rô bà nà tô xa nâng à smoke rô nâng thầy dương mình bắt mình chọc chúc nâng chanh mó xoay rồi hôm lửa mũa nâng xoay vào màn mệt nè à kỳ lê ông bơ này của phép mình lo nâng xoay đi bà tê mùi tà đo bà tê mùi sợi tới tam tu là sập nâng lươn tiết nè à nâng đời xa thì lẽ hơi bao giờ nâng đến ấy dương rừng kia chùm cua ngốt là muộn vậy vậy nâng chia thom ở đà rồi bao giờ còn thế xâm áp bao giờ sắc xa đấy xâm áp bao giờ sắc xa đấy mốt là muộn nâng ạ
dương con để thoi cái chân máu lại lơ là máu dương phát đó còn té à thì cái đấy cầm nhanh nhà ta chuẩn nên à cái thợ miền nè lâu khỏe từ xa mô khá à ta phải chăm đi vì chọc cam làm tới chỉ mùi tiền chọc cam làm dân tới chỉ mùi lên dân hoa về tới đây cái đó sẽ lục mẹ tới đây nơi là hốt mà xong xa rồi vật mà hay nâng sắp tới chi rồi bỏ để cua rừng kia nè để trời liên chùm rết là bao tất cư của xa là thua để dân trời liên chùm rết cực kia cực tê để liên tầng hoa nơi mình tê xoay mòn cực dàn để dân đàn mà thay bằng cung tê nâng kia dân lớp chất tịch tăng quân phục quốc đó xa bòi sắp để lưu xoang được tầng nhà dân nơi cao và cây cả là nà là bỏ phòng dân khai bằng cung và thua nức và đo quân và thua để non sạch lốt và rùi thọt chạp thúc dân là anh tâm và thua cứ trông và dân đo và sai thì tâm trông đi tiền cứ chết cho bao dân á rùi cây nâng mình nên tay lê tình rùi cây nâng mình đang gần đây cái phương xoá lấy rồi ông nên tay cho giấy tay chết nha để ai cũng phải tới căn ở đây dùng lẽ phải có thì ông phải bay phải cao mà nó cũng mà dân đâu phải sai tiền để rốt quân phải xong thì xe sẽ mà thị tại nhà anh ấy cứ kệ thì ra là mà sự ta quay bằng công nơi sang cái chuyện dân sự tham đau mình tổ phải tới rốt người rốt phải thể sang là sổ đất tài á miền tế vi là tệ tổ phải tới đầm đây vi cha là ba phải cam tì rồi đi tổ phải tới đầm đây thấp là la cha ẩm tí sự khiếp sau mong sau khổ phải cai ជាតិរដ្ឋមនោសុចរិតអធិដ្ឋានប្រព្រឹត្តទៅនៃការមិនចប់ជំពាក់ក្នុងលោកនេះដែលរស់នៅក្នុងក្រន្តអាស្រ័យបច្ច័យព្រមទាំងកណ្ដោះប៉ុន្តែចិត្តនឹងទៅរកគុណត្រាប់ដំណាក់ត្រៃទៅហើយណាអ្វីៗក្នុងលោកនេះបានក៏ប្រើប្រាស់ដើម្បីជាប្រយោជន៍ទៅមិនបានទេក៏មិនត្រូវការអញ្ចឹងទៅចិត្តនឹងក៏ស្ងប់រងាប់ទៅមុខនៅពុទ្ធានុស្សតិធម្មានុស្សតិសង្ឃានុស្សតិនឹងអណ្ដែតជារឿយៗប្រចាំថ្ងៃអញ្ចឹងឯងទៀ
đầm đẹp bàn rùi phát em phí sức hiếp phai mong cực giang để dương ạc miên phía tinh là vây vây nơi cơ nông lộp này kê chân lộp rơi này tiên là chi ạc chia sảy chi ạc chia sảy chân ốc phạm này sảy tam phê chất nâng bằng ông cơ rộp rơi này tiên nâng tui liếc mong là vây vây cực giang cơ nông lộp này mình lên tôi nhiệt nhông bóng bóng tôi trao thằng ơn liếc mình bàn ấy đi bố sấy nào chỉ cương cho chúng kẹt nâng rụp xùm lên khăn rụp khắc đặc kẹt tương chỉ khắc kẹt dì và mây con pro srei trọc xùm mắt kẹt rụp xùm lên khăn rụp khắc đặc kẹt xong khá ra khua nâng anh chỉ ả râm rồi bắt chết kẹt nọ ai kẹt mang đăng thả nâng chỉ ả râm rồi bắt chết kê còn để chết kẹt nâng thế để nâng nơi ả râm nâng chẳng tư mình phải cam chết nâng ta chỉ cương dường chết để nâng ả râm nâng á tôi chỉ ả râm giờ mấy cái đấy tôi cố lại chết kẹt ngọt อารามขนมโลกนี่คือประตูลอยดิไทยจัดแต่ทางทางในอารามหนึ่งเรียนเรียนเชี่ยวไว้ในสำรับเอาเยอะแยะบางมันตามเตียดการนะแบบปัญญาแบบคัดเอาเป็นสำรับให้ไว้เอาไว้จังอ๋อนั่นคืออารามระบาดจัดประตูลอยดิไทยจัดแม่รู้ประตูลอยจะทบเพื่อระบิไทยจัดจำเลยประตูลอยชอบจะเพื่อระบิไทยจัดคลั่นประตูลอยเพื่อนจะเพื่อระบิไทยจัดเนียนในควายคอยระบวนไอ้เจี๊ยระบายเงินเตี้ยแต่รู้ระบวนไอ้ชีวหาเตี้ยรีไทยจัดหาทับแกะกายเตี้ยรีไทยจัดทำเมียร่ำมโนเตี้ยรีไทยจัดแต่มาไปยืนประกวนโลกนี้ไอ้รีไทยจัดหายจัดนั่งไปเติมตุ่มเน่จันจัดนั่งไปเติมตุ่มเน่ดาวน้าไปเจ็ดนึงตุ่มเนยจังเต้ไปอัดรูปไว้ไปอัดส่งความเมียนเชื่อไงได้เต้จะตัวเปียเรียกขนมโลกในเตียนนี่ให้ได้ให้ทำเมียนเปียเรียกหน้าจอได้เปียอะไรห้องตะเคียนนาสลอดนั่งลบหน้าจอบานแม่เด่นคือหน้าจอนั่งไกลนั่งนะตัวโลกบานเคยอารมณ์ถึงอ่อนนั่งเรียกเชื่อหรือบ้าวิเทียชั้นนั่งตาได้มินประจำนั่งไอ้ได้จิตตาหน้าจอนู่นเทริยานมัสการไฟบังกลมรัตนาไฟไฟบังกลมตั้งใจเจริญยศธรรมก็กลายนิมิตยาวเราสำคัญนะเราเยินแต่เราตีนาตีนาเมียนไปสิกได้สงบประงอบเยินแต่ไฟบังคุ้มประกาศกลุ่นเพื่อแต่เมียนประเพียในเยินบ้านกับตู้ในมัวระพระพระอังพระอังเยินเตรียมเตะไปเยินเตะแต่ได้เตรียมแต่หายเยินเมียนแต่มาไฟบังคุ้มจำได้ตัดเจ็บแต่บางเยินได้ตั้งกลุ่นพระอังหายเยินนำมัวระพระพระอังนี่มัวระนี่มันเหมือนสำรับสีใจในกรงโลกนี้เต้เมนโดยมรณะเมียนาเวนาในฟรีสายยมการลุ่ยซีใจอ่อนหรือก็ระบาดระบอมเมียพระเลยกะสิ่งเชียน
tích bông sai bay sai co thế mua rồi đó rồi bóc ra xem ha sang cốt tay của ông trung tập tiền ao dương đi nữa xem rắp chia chia côn diên mũi ao dương khơi đầm nai rồi đó trung mà diên là phải tái nè đầm đây dương lan chăm trung mà diên xem tư phê ra nó từ cam tiền đi tiền mình nên xem rắp ao dương mà si chai xem bay cái nông lộc đi thế mua rồi đó rồi bóc ra đầm miền bắc kia nâng á đôi chiếc sai đây của ông đã màu dương nó cua sai nó tiền đi tiền này nó thế tại trong sai nó đã màu dương tao dân tao trong sai nâng á tiền ấy khi quân dân nó mình tâm lai phát đồng tí cỡ sai tất nắp thể tâm hà sa mà nẹ tì tưng ở vây sa mà nâng tâm hà mình liên khi quân dân nó về nơi cái nông tâm tâm hà nâng về tư cỡ sai tất nó cũng phung cả hô năm phát vô khi quân dân tới tâm đẹp hay dân tao sai mà tâm tề tao sai được tư ấy tâm cỡ sai tất tâm hà sa mất hoặc là xong xa hơi tư đại hợp nâng tham hơi còn tức là tì con có đà lấy dân mang sai tao hơi cầm ai lên cầm ai khơi nhẹ khơi trạng khơi nhảy ấy đây bây giờ sắp ăn cả sai tức nâng tới dương trí ó lên đây thì sai tức chắc rồi bỏ từng ngọt nâng nó à thế là bỏ từng ngọt nâng viên năm ơi là sắp tới mà ha sẽ mất quá từ xong xa đi à lâu dương đâm thì bị tao sai cứ phải thua út khang sở năng thì cha mi thom khang sở năng thì cha mi song khang sở năng thì cha mi tao sai đâu mà chắc cùng lên ấy không bằng dông luôn lai ngầm đi cả sai tức nâng ạ cua sai nó kêu thì tiên nó đây có ông đã mà ở dân tàu nên dân lên tới đó là cuộc sáng cứ rụi khóc đồng tí tưng thì tâm hà hàm ruộng ảo khẽ nên bàn bò tới đây tiền cứ thua nó thì chiếc sai chăng dân là mọi sự ca khai mình không phải thua nó mình nên làm bây dân nơi si trái sử bày cái nông lộn đi tư cứ bộ phía tư làm bây ở bàn đòi nơi lộn có cả đại nó nơi cửa xong lộn bàn thật đó hay cửa xong lộn tới tam sơ rồi mà thị tòa nhà nó ngay đòi tới đây tiền nó xùm má mà đọc mình ổn cái này nó dương này nè cái gì sắc tè và thói chuẩn để sắc tè mà nuốt tè mình đâm cổ cốt nâng tham mấy mình đâm cổ thua nâng xây mình đâm cổ xong nâng xây mà minh đồng men là và tu sửa ai đâm cổ cốt ấy chân tay ấy bom tròn buông xuống xong ai trở tất cả trăm chui ấy chân tay nơi khi nông lâu nâng cổ phê và phê nó nơi khi nông lâu có tả rã nó sắc tè sắc và rõ sắc tè trẻ ở đây là xong trẻ ở đây là sao quá xong bám cho nó ạc nhiên và thói chuẩn thế nơi khi nông lâu có tả rã nó dương tay tại ba cái lại nâng cái bàn dân đang đầu tì ni sọc tết tì ni sọc tết tì ni sạc tết tì ni tận tết tết anh nâng cái dân tay mình làm đó dân hoạt động thà ở cha và nhà thế nơi cái nông khum lâu còn ra sắp tới cái ở đây giờ vừa đến nè trong dân tới cam tì nô trong o ông gặp kia nó thì nó sôm ạ nó mơ thì đi chân chia bàn to bàn to đi lan dương công phung tại rốt bàn to tầm na từ bát tử lý bớt hơi không ngọc cả cái lý nhôm sọ con đại chỉ có thiên công nằm một vị có thể ở xa lý bàn miên chụp ngòi chung ngòi tái công miên chụp ngòi ấy xong nhôm mẹ xu đòi nhôm to cái na lúc đó tôi phải mang sầm tái muốn nhìn cái dòng pi pi sát lốc nông lốc lên miên tục miền tục tập đi con để nông lộ nơi này thì nông bà trong bán trong so mấy lực lưu mình chạy bằng thay mình tách tiết tập đi tục tập đi con đây lực lưu tớ ta cầm đáy đi thơ miền ở vây khá tớ để cho tập đẹp nông sàn lộ tớ ngon đi ta thu tớ mùi chia tiết tục nè tí chưa riêng tục bảy chia thị tục bốn mô là nạ tục nắng cư chia sập hề vệ tục bài nơi cùng bày tiết sau cá và đệ tử vệ tục khá ông mà nó xa ông ba gia xa nắng trăm sau cả cứ sự đầy sau và để từ vẽ cứ sự đầy sắc xuôi tục khá cứ tục lời tài ôm nó xạ cứ sự đầy tục lời chật tục bà già xạ cứ sự đầy chừng yết chừng o
đại ruộng tới bàn phần buồn này đó miền ca bọt ra cha nơi sắp nâng xong khá bây giờ tí xa lãnh giờ tí bình chất bây giờ hí vết bây giờ cô tốc khả từ đây tốc nâng bọt ra cha bọt ra giờ tí xa lãnh bình chất nâng đọc mùi bọt ra đọc nâng bây giờ hiện vật bị vô kẻ thúc nâng cư trọt ra trả rộng bó đầy chạy tí sẽ làm tình kẻ thọc mùi nâng chuộc nữ rộng bó đầy mâm chạy tí sẽ làm tình kẻ áp bây giờ hít xăm bây giờ kẻ thúc áp bây giờ hệ nâng cư rộng bó đầy mâm chạy tí sẽ làm nè ấy bàn chuộc bật xăm nâng áp bây giờ hít xăm bây giờ kẻ thúc thả kẻ đầy thúc ruột chuộc bật xăm được bàn chuộc bàn vật tiết chúng mùi nâng ở vậy để mình chỉ đi sẽ lãnh mình chỉ đi kinh chật đọc tí dâm bà chăng nè lẹ bà tế tâm bà tục bà thân là bà mà hơi mình bàm nâu rồi bà nụ nâng đọc tí bà chạy tới chìa bây thay cho kia vẹ tục nóng hiền buồn bà chìa mùi chìa rìa mùi chìa thị mùi bò rả nạ mùi nè hay nâng và cần là cả tục nâng về miền to mà cùng bay mũi sọc cả tí và rẻ chạy về bay tục hạ buôn tô mà nó xa trăm ô ba già xa cùng mũi về dây hê rất là vô cả tục cầm bay áp bay hay xăm bay yêu kẹt tục hay cầm bay yam bay chăng để lẹ bay tết xăm bay tục đập bì còm thì cầm tục nằm rùm bay chung chóng nơi thân ông của ba tiên là khẳng cầm chẳng khẳng tên nè bằng chóc ba tiên là khẳng kia tập hạ đầy tục tổng hóa nóng bằng rùm chóng nó bằng ba tiên là khẳng cầm rõm trông ta cũng đã ơn tì sẽ kể đây tục đang đọc bì con đi con tệ tầm hình ở dân dưới thả tục hạ tục hạ nè miền chỉ tục hạ ở đây sạch chả nâng miền ông thua với miền thực hiện chẳng ná tầm đây ở nhà sân đạp nâng bàm dưới làm tầm đây này kệ thật tục ồ tục hạ nâng cứ bàm đây thả miền thực hiện chẳng ní chẳng ní chẳng ní rồi chiếc, rồi nằm ở nơi chiếc thị mô rộng nạ chẳng thế là cái đây là ba tam phơi chất nâng đời cái đây sao cái đây sắp thua đây sắp lần cai nằm ơi bàn câu mà nó phơi chất hai mà tiết đây về miền thì cái đây chừng yết chừng ơ bà già xạ nâng này bà già xạ nâng cứ mau bị ấy mau bị bạn bật ra chả là bỏ đây chỉ đi sờ lạnh sạt sòng khá đâu để đòi từ mình chỉ đi sờ lạnh nước bài tới chỉ chua ấy bỏ đây bật na nước mình bàn sầm ra chẳng tới thật tục ở chùa thật đây tục từ ngõ nước đi à say đang phan chỉ khăn nè bỏ tiền được ba tiền được khăn làm thế có về ăn đêm thì đây tục từ ngõ nước ta còn cái nơi khôn ông tục là sạch chạy ní bệnh sử mạng xong tốt đẹp vào ông sụp đại anh nâng miên chìm rơi tới nào ôi bò mắt và thua bây giờ sẵn áp tới nơi khôn ông sạch chạy dạ tịch hệ nơi bà căn thật luôn dường nâng thì dường lại tục à dường thì chiếc nâng dường lại cà chỉ rế dường trả dân tử chiếc thị dường trừ mô rả nạ dường ngọt tử nơi khôn ông sạch đây chẳng qua luôn dường lại sao lại sạch xua bên tay chúng tôi sẽ có đầy tục từ ngọn lý cứ chia xong cả tạ khô đàn biên phải cháy tạ tay người ta làm bọn nam đàn biên phải cháy tạ tay người ta làm rồi bọn nó sắp cho mình tiền bọn nam mình tiền bọn nó chỉ tục bọn nam mình tiền chỉ tục trên từ đây sai xua thằng ai bọn nó cứ chia mắc tạ
chẳng cứ tục cái thật chạy đầy áp tha áp mặt tá. Áp mặt tá nó cứ ấp liên chỉ sắp và quên ná thế, chứ chỉ xong tha được thua. Mà nâng đề bây giờ đây giờ mà quên bàn khơi tục nâng hay được tục khê nghiêm năng, bàn tăng tục. Ê, đầy dương tăng tục mà. Đăng thì cái đây tục tầng oa nâng đôi đề. Dương bàn sản áp màu nó dương thật sản áp màu này. Tầm thái dương để tục. Nà nâng ấy đây chỉ tục khê ạ nhiên năng. Thư mình bàn băng thì cái đây tục đã đề. Vô rô thì cái đây tục để ạ thá ạ nọc ạ. Tầy dương thường qua là khuôn dương để tục. Nâng màu thì dương ạ tầm tục. Chân thông ca để tầm tục nâng trâu. Ốc rung trâu xung ra nơi bà nhà. Nâng ngồi xa con lươn mà rụp sân. Nè, trên sắp xa, tăng thì rụp và thua nên mà thua nó ngoài ban tăng sân. Rụp và thua chỉ thiết mình tăng nên mà thua chỉ thiết đăng rươi rươi chân thầy. Làm đây liếc nơi xịt đây bằng căm thôi chỉ tu khuôn. Nông lươn mà rụp nâng chỉ sắp chỉ bực quơ nâng liếc. Xịt đây bằng căm liếc ca vô khó nó rươi rươi tới đây tên liếc mà rụp đây chỉ phao nơi bạc chạy. Vậy đây chỉ phao nơi bạc chạy. Vậy nó khi tôi bị cháy bạc tay người cà ráng. Nguyên được bó. Tạp xôn tứ. Mình ban thật nơi tứ. Đôi chìa thay cả đào con. Đôi chìa đông phục vụ cấp. Rưu cầu đôi chìa. Tập sửa sáng tứ. Phật là anh chân tứ. Luột hụt hai nhỏ tứ. Nè. Đôi chìa rồi luột tập chân tứ. Ất miên ở vầy khuôn anh tứ. Về trái tập nâng. Cho bỏ máu rồi miên rồi luột tứ. Nè, nên mà rút lắm đôi khí rồi ớt miên chỉ sát ấy kì. Rồi đồng đây về mình nên sát. Đồng thơ mình nên chỉ sát. Nên mà rút có mình nên sát đôi khí. Cứ thiết. Rút có thiết hay nâng nên mà thiết. Bất khát ọp rung rươi rươi chăng. Nà, chắc là lực sắp xa mơ à ta khơi như rút. Chỉ nên mà thua mùi để lại. Giọng ta lưu sực lên nên mà thua mùi để lại. Lập thi sát sát được thấy ạc miên bằng hạt bằng riêng ở dân khơi khét tất cả các em. Lập thi sát sát được thấy ạc miên bằng riêng ở khơi cạp tất kê. Ạc miên sát chế rêu rêu rô. Thì cái đây kết thông khuôn dân như thế nơi tất cả các em thả. Thì ạc ta tu khuôn nâng. Mà hãy cứ mình rủi trí. Thì cái đây khơi cạp tất cả vậy vậy ở khuôn ai nhục lại. Thì không có sát sát mấy bọn. Bạn ra bằng người sát chạc khô. Bất khát ọc rùm ai sạc lộp nâng bàn cầm nọt đâm lươn mà rụp nâng ấy chỉ tục rút mình tiền. Rươi rươi chân tới tới bà nhà nâng lươn đọc các bàn bằng khơi tục và sạch chá. Vậy áp tha à nọt tà. Rụp bàn tâm tăng thì lươn mà rụp vì tùm bông nào. Hai tam chmua nây bà nhà cứ lươn mà rụp bạc tài chơi thì nhiên. Bà nhà tăng lươn mà rụp bạc chỉ dẹp rất là nhiên. Bà nhà tăng thì tập cháy nây lươn mà rụp nâng. Nà, để cho nên rừng tục của sạch chạy nâng dân sản áp. Bà nói chết, chỉ riêng chết thị mô rừng nạ ấy nâng. Thì ở đây sao, ở đây sắp xuôn tục tôm mà nó. Ở đây chừng ít, chừng ngon chết, chú phụ sắp nơi sắp đằng xong khá. Đây mình chỉ thi sở lãnh, mình chỉ thi tinh chết. Đây sắp đằng xong khá, chỉ thi sở lãnh tinh chết. Đây tư chỉ phát ra, mà thân à rồi bỏ nà, mình ban rồi bỏ nô. Rừng chọc mơ, nóng phải nhờ khám dân sản áp ám. Còn thế, tục khớ ạ nhiên nàng. Mình có tục từ màu phì ấy, màu phì dùng coi thật luôn ấy, nhờ tục. Nâng đến, vì thế, nâng bây giờ bạn khơi tục coi đẹp lại thành nhà. Bạn cũng ngập nâng thả với đây chứ chỉ gặp dương rồi ngày nâng, vượt xong cung là thiệt ấy. Chẳng tới được. Nâng, đi cứ chìa, kịch ca được dương không phần tài nuôi hay, mình ơn. Không phần phải anh cất cho tì khuôn dân nâng ở bàn và xa bàn cổ đoàn ba kê xả lăn kê cửa rốt kê rõ bàn kê hai rốt bàn đã bỏ đi bàn đã bỏ nụ đây chất đôi cực xa nè đôi chỉ có đây trời ca khuôn dân nâng anh nó đưa chìa rương đều đều ốc và thăm trong lúc rong thay là xa nơi cực thệ đây xong qua thả bên khuôn dân nâng hay là thì cái đây xong qua nâng ai anh trên đây nó mà dân ca trúc. Nó mà dân to chất, nó mà dân từng trọ phần tinh, vượt trương, ai cả hai sắp trúc trong ốc. Nè, làm phần tới cư, trúc nâng chia, chia à mặt ta hơi phần tới biển biên hết, thì nó mới cao lên, nó cứ tâm mà hát, để chỉ xin bốt thì dân. Nè, mấy bàm chia,
à về chia mình nên chia số một thì dễ sẽ chết thấy cái nông bản chất số một ba để thua nên cứ à về chia bản giá sang kha ra à về chia bản chay này sang kha là hết rồi tới sẽ cái đây tốt từ mọi năm gặp cả về tốt cả tôi mà nó xạo ba giá xạ nên mau đi à về chia nên cứ run lên mình đứng chân tới về ở trên cao bạch mai ấy thôi là ta thì mình nâng nâng về mà minh mà mang cho tới về mình ai ta chơi dung chơi sau chơi cắt tục nè phê nè chút nè phê nè trốt nè phê nè mình mang tam vật ra ấy ấy nâng về ớt cắt tục cái pro về chiếc thiết mình đang ấy đời nè chẳng thấy về chỉ rực cười mũi thì nó mới biến tâm hà cả là cái trời ca mình ấy tới phơi miên thì cái đây đang luôn nó cắt tục chúng con ông mà đại chạ số một ba từ thu và ông sầm đại áp vị chia chia được cuối này vợ được sòng xá tại chấm tua sát chạ thu tức chẳng phát triển bón chẳng là cuột nó cứ tua tâm là há chia số một thì dễ tức con ông phát triển bón dừng khơi chia ba hai rồi tâm là há đừng hay để nó bị tật tức tại tâm là há nó nè hay là số một tía cha là tâm là há nó bị tật tức con ông phát triển bón nè ai chấm này vợ đã mua là chạ tức nè cây sẽ cái đây tục để men tâm hà đừng hay chia mưu này vật bạn nâng cứ quan sân đây tâm hà đừng nằm mà đây sẽ cái đây tục cho phúc chết này mình lên cho cô để chụp lòng phát triển bằng đừng thêm mà vì tâm hà nó về nóm ai thuê cam để trời cao vật ma trong bàn đọc bằng ấy sự tham một phép thật là nhà mình bây giờ tham được đoạt được đấy sự tham một phép nên anh cứ à phi song khả mà ruộng cai tệ cha mà tôi là cai ấy nên không tham mình từng ngọc nè tham su tham trung ấy nên không tham mình từng ngọc rồi tôi tham nó cứ dân ao sọc tới chơi từng nà nó chỉ tôi sọc à nè dân ao sọc tới chơi từng nà nó chỉ tôi sọc à dân ơi, chị bột cả ai, chị bông chị bốt, chị chị ná, chị bốt, chị bột cả ai, ai cả lá, chị chị ná, chị bốt, có bốt cả lá, bốt gì nguyên, bốt cả sạp, ai chẳng thầy, ai tham cài rốt, bốt chìa thầy, mình điên điên sạp, nó có bốt, nó mình điên sư, mình điên rốt thầy, mình thầm lạp sắc, bốt dạy dụng về, chị chị ná, nó bị chị bốt chẳng, nè, đòi hôm nay tâm hà, nó điên chìa, và cháy nó mọi thơ nè, tơ cảm nâng, cảm nó chỉ là phi sang khà nè khúc đằng sang từ mũi chọn nó gần đây từ ông chết từ na cam nâng từ ngóc để bây giờ họ nâng lục o chết từ na cam nâng tới rồi lục o tâm là hà lục o miền tây ca bậc na ấy nói là phi sang khà từ cam nâng còn biết vui này khúc đằng sang từ mũi chọn nó còn miền nâng bây giờ họ được cây na sập nữa chúng tâm là hà chỉ số một thì dễ sẽ trả thì hai đây tốt theo phát triển bón kém phản lốp đỏ tử để dân từ khơi cho ba đời tân nhà chặt hộp nằm phân tái chi âm mặt tả đó âm miền thì sạch một cơn na để chỉ niệm phần cao tốt về thì tâm là hà đừng hay chọn lòng chặt chúng ta tới ngăn thì đây tốt phải trả là đây tốt sao nắng về chỉ niệm mà thua đây là phi song kha thì cam nhang quật đạo của phật tây nương miền tây nhà chụp lại lại nâng lên bằng hai để nằm bị cao tốc nè cả nhà quân cha nhận nhôm chỉ thả cái đấy tốc nâng có luôn chụp máy núi để nằm ở miền tâm mà hà phong đài để tuôn cái nồi ảo chi đây mình đăng tốc nâng á mà từ mình đăng tốc nâng có tới cao thì đây sắp đi được một hàng cây màu à để ta sắp được từng ô ao để thả bàn màu đọc sai thì đây tục nâng địa ổn tê vô màu cà phê cái này thì chạy chân tới bàn sọc tới cao tầm hà nè bài tục ấy chân tới màu bị khuyến nó bàn tới cao bò đi phô chân tới cao tầm hà và thả bài tục nâng kia xâm bay đi cái này nâng màu bị biên tục tới cao kia xâm bay ấp kia xâm bay tích mất màn tới tới cái này tới cho tới khuyến này nó tới cao kia xâm bay màu bị biên tục bàn tới cao tầm nâng bị biên chừng nư à thì cái tốc nâng anh để tôi ơi tâm hà nó xoay nó rút rồi bọc hàng cái này vô mà bọc xoay bằng tay rước cứ ạ về chia ạ về chia đây mình đăng tốc nâng á xem anh để thay ạ thì cái tốc nâng thì luôn lên ạ về chia đây ạ đăng nâng chân nhận nè ạ về chia đây ạ đăng nâng chân thật tốc nâng chỉ dương
bàn chỉ thăm phần tay anh khăng mà hốt đó cái sầm lắp kê lui kê kê tử văn kê chỉ bắt co kê áp co kê sắp hốt nâng đầm đây ai chỉ thun ai nâng bàn rô ai chỉ thun ai nâng phải phai con ba ai chỉ thun ai nâng bàn chuyên bàn phần ai bàn khăng mà bị ớt nâng tất nâng tha mình nên chỉ thun ai nhờ ớt nâng tất thả chìa mạng ta rồi hạ vị chia để ớt nâng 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 tổ quốc ớt mạng tra ớt miên là nạp ra sắp lúc tổng ớt lúc lập thị xa xa na tổng ớt để ớt mạng mà mơ chỉ cái đây tất nâng tha chìa vầy thế ớt mạng cầm ngọt nâng chỉ cái đây tất thế để trong cái xa xa na nâng tổ ông trong tổng đại anh ta nè từng lái của Phật Phật mà trả được gì thua cái nông sát na rồi tha quật lấy của Phật tới đầm bay cầm nọ nâng nửa tục cầm nọ nâng nâng từ đầm bay ở khơi tục nâng tam từ đây tết từ ru từ về từ nia từ nhà sang cao bình nhiên từ mọi tục nâng chỉ dương từ cao na tục nâng chỉ dương từ đo sai gì đây tục đòi tâm mà há và tham và chạy buồn đòi tâm mà há và tham sầm bạc trong lâu đòi cây tục nâng cứ chuyện chuyện tục là sát chạm tục còn chấm bát đấy thành nhà ban khơi tục nâng là nên chỉ giờ nhà này chỉ ta đo sai tục mình trời ta sai thì ta sai nước đây sau khi càng cay vào thế tôi à ta sai nước thì đây sau khi càng cay nó là nước tâm mà ha nó nói để nó mày ta làm việc xong kha từ cắm cắm nó mình to chết rồi đây sân khi đến to từ tiền quất ở sông xa đây mình đâm tiêu một phát thang đông vì thân nam máu nó kinh chân này nó sai thì đây tốc đây tâm mà ha nói à khi xong kha cắt lắm sang cái chết chỉ là một lần nào rồi à khi sang kha nó cứ chết từ nào cắm á vì chỉ biết người thúc sam từ mùi chọn là rồi cái thời cha nào sau được cái được không cắm nâng từ ngõ mà nó tới ta rum người cứ không cắm nâng từ ngõ nè nó không cắm nâng từ ngõ ngày nâng dương là sao bao giờ được tới nâng mà được bôi chảy bôi tới là ta đấy nè nè bao giờ được tới nâng cứ cái đấy dương ấp từ lát sát tôi và du về ngày tới là lâu mình nuôi cho thế tôi miền nam mình xây trong bàn bọc kề cho nên thật là nơi cái nông mình úc nơi cái nông tê và đai mình được bớt nơi cái nông mê thôn là thôn nâng tôi xùm bố cho đau xì cái đây xong nè bàn chị mò thì cha mê hấp mong xùm bây cái cam mà cơn nâng mau phi về xùm bố cái nông chê cầm ná nâng về tốt con cái nó về xùm bố cho đau cam mà cơn nâng tay tê và lâu chúng ta mới chuẩn bố cho nói cam một tuần năng về nơi cái nông lâu cái dễ cam nó về chẳng mình là dây của họ nó về miên mọt tết mọt ấy đôi chơi và ra đôi ấy chân tê mình bò thì phục tức sự vâng nó về miên thực tế miên phải nha ca chăm ca chết đăng mình bò thì phục cả ha tôi chỉ ca bò chạy lê bong nâng chân tư tôi chỉ chuẩn bố che từ na nó về chuẩn bố ấy bằng chỉ lê bong nè về chuẩn bố sau chuẩn bố cơ năng đó đang tây dân ở đẹp xa xe nông thế chỉ đẹp bu hay nó người ban là o tới bây giờ nơi chỉ lâu cái gì những cái thằng tay ông chuyện phục cùng này chẳng lấy ngọc rồi ngọc ra cha cam mà con tới từ các luôn mà lâu tới nếu người nơi cái đồng cam nên từng o ấy cam nên cứ trong rạch bám chi à bị sang kha nó mà bị tâm là ha nè để miền ạ về chiếc chỉ được cười thì cái đấy tất cục lên tới chẳng ai tôi sẽ mang sang tốt đoạn sẵn đây tốt ở dân khơi đầm bay thoát ra thì cái đây tốt lắm mình mên dân bật phân nê chứ dân thao chô cây thật lá mê đuôi khai thật lá mà dân bật phân nê mên thế thì bật phân nê mất cho anh thật lại dân thao phân nê mê thế thật lại nga thật lá dân cho anh thế đoạn một thế thì cái đây tốt nơi kia tao nào phải dân thao phân nê mê thế dân thằng à nè dân thằng á thì họ được tờ dục dân á là nên dân thương sai dân sai là tốt sai dây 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 khơi mê chơ bạ màu chân tư lại nâng sọt miên nè chọn co phóng xoa nè màu chọn co nè đòi tự dưng ôi lên mê đó bạn dân nâng ô mê chơ bạ bạ màu thở ốc xài thở nè ôn sọt ốc thở nè tao nào bây giờ ôi lên mê tới khi thơ vệ nâng cho bạ tới dân ốc thị khai tì thì cái đấy tức nâng đôi kia được đàn nam bây giờ ăn miếng bánh nhá, giờ pha đây, giờ pha lên tập nhân, bây giờ ăn miếng bánh nhá, bây giờ xem lại chỉ có đây tập nhân anh, đó bia chỉ dân, bia chỉ khuôn dân, bia biên dân, ở trên đây dân pha dân thay, hầm trăng ruột chân đi chỉ có đây tập nhân người ta xoay ngược sấp, bật na, tơ lốp, bật na trung bật lốp, ấy ấy chân tư
nâng cái chìa rương để dương ọt đăng tục. Để bây giờ đây dùng cuối để ọp rung phà nhà tới lúc khơi tức thạ à rây ở sạch chạ nâng ngôi phà nhà. Nói từ khơi tức thạ à rây ở sạch chạ nâng tới. Thua đây chìa à mặt ta để đăng tục nâng cứ rút về tình yêu sẽ nhà xong khao về nhiên nâng về phật gọt là. Rút về tình yêu sẽ nhà xong khao về nhiên nâng về ta tui chìa tốc nâng ọt ở hai. Vì ọt nên chẳng bạch dương tờ ta tui ấy tờ. Còn nó đang ở vây đây chìa tốc nâng cứ tham tham nâng ai. Nè, đời chống ta để bàn tâm tốt đời bà nhà nâng cư chia cùng đất đây bà nhà được cùng tốt. Để ai rút thoát đi chỉ đây tốt ba nâng cư lực văn để khơi tốt nâng ấy chia à mặt bà. Chúng ta chẳng phải tập ma tươi ca chỉ đây sốc đi càng cài thế. Chỉ đây sốc cư lực văn ta để nâng cư tâm tốt nâng ca chỉ luôn dường. Bà mà bờ dương mình chấp và chăm khơi ngay về ọt là lịa thì chỉ đây tốt nâng đây kia. Chào nào bởi dương mình chấp và cam tốt nâng khá chỉ khuôn dương hết. Dương mình chấp bạch tốt cao thì đây sống vô bà thơ ấy chìa. Vô bà áo nhà ná và thì đây tốt nâng mình lên chỉ khuôn dương phòng đâu. Đó mới nè, đời tư ơ. Còn bà hà nâng cứ đời xa khơi tốt nâng ai. Bạn đời tao tư chứ bà hà mát bà hà lê hơi bà hà. Thế thì bà hà ơ tâm hà với ơn nhân ấy tạ tay tốt to từ thiệt từ. Thế chứ, vật từ xong xa nâng cứ bạch ơ từ. Còn mẹ bắt những bạch vật ở xong xa thế đó vật đô và chê tô. Chỉ chung mùa này phê này tiện á, mình ở dưới nè. Ở vật mạ thế. Cái đó vật đô và chê tô, tâm là hát phải giao, vì riêng cô, nì rô thô, một tiền làm tổ. Nè, ế tăng xăm tăng, ế tăng phần ế tăng. Dạ thì chăng, mẹ tiện nên mẹ tiền nổ, thệ pha xa vì này dồ. Cứ pha xì cha, nơi ca sẽ đây kê liền, cũng chắc mong nơi sẽ đây trở văn. Nên nâng cư chỉ mua này phê này phêm. Vì sao? Cả ọt tư lịch tục. Mên ọt dương như nó ọt tức. Nè, ọt tức. Vì sao? Cả liệt mong được phạm hà nâng. Chẳng là đây dùm mẹ nó chỉ hết chừng. Ở đây dùm mẹ nó chỉ hết lấy phê này phêm. Vẫn nên mên hai tục và chai ấy. Mên ở đây dùm mẹ nó tạ tay phê này phêm ấy. Phê này phêm chỉ ạ xong là tạ thuyết. Phê này phêm ạ lên phải chai tạ tay ấy. Nè, tên đi tên ở bên cái chai thả tay anh thế. Mình thấy ở đây dùm mẹ chị hai. Chị hai đứng dùm mẹ. Rồi ở đây dùm mẹ nâng ấy để liên phong người tâm hà nữa. Tôi ở chút nâng ọt đời. Nâng, mình thấy ta ọt đây lấy chút nâng ở bên chị. Rút và thua nên mà thua thế. Ta ọt đây lấy chút nâng thì chút nâng bàn ọt đời. Nè. Đó là mát đây ở đây dùm mẹ nâng ấy. Để nôm áo ấy xong rạch má nâng tốt hơn đi rốt nâng. Chẳng tốt hơn đi rốt chỉ ta ọt tư lì tốt. Mình nên chỉ xong cả phạm thua thế. Nè. Ở đây dùm mẹ nâng. Phạm tay ở đây dùm pho lê. Sao ta phát tình mẹ. Chia phải cháy đi sao ta phát tình pho. Sao phải tiêu kia mì mẹ. Chia phải cháy đi sao phải tiêu kia mì pho. Là na kia mì mẹ kia phải cháy đi. Na kia mì pho là la hát tình mẹ. Chia phải cháy đi là la hát tình pho. Bình thái mình nên chia phần cháy này phương đi tuyên thư. Phương đi tuyên chú mô ta áp tắc chỉ ra thông mê. Vừa thua mình nên phần cháy. Áp xăng cả ta thông mê mình nên phần cháy cả tay. Nè nâng phương đi tuyên. Lại hôm nay đây là đây dùm mẹ phải coi về ông. Đây là ca nâng ấy. Đại ơi chì hết nhập tuyên chì phò. Nè nâng phần thầy phò không tí ní. Cứ chì phò bởi áp xăng cả ta thuyết. Chì chú mô này ta ọt tư này tốt nâng ấy. Chì cái đây tốt nâng thầy cắt phát tất cái lên. Miền to từ tiền tử. Chẳng bàn thả miền tiền tục tế để cất lên. Miền tiền tục tế để tăng nơi. Miền tiền tục tế để phạm đâu trai trùi tử. Thông là chiếc tật tươi cao kỳ tục. Mình miền ở vầy cát. Thông là chiếc tật tươi cao lòng kỳ tục. Mình miền ở vầy rồi luật. Nè. Nâng. Nè. Bê xa mà xăm tức của ông trung ta trong đài nhá. Nè. Nâng. Chúng tôi sẽ cái đây tục nế. Thầy dân khó rõn tờ riêng rộp. Bài bàn bạc phi chân tờ bàn. Còn tế là ạch lõn á. Vừa thầm ở đá. Thầy dân ọt biên tờ nhà chân tế. Bên nơi đây sẽ cái đây tục. Nó chỉ khuôn dân. Khuôn dân nhẹ tục. Nhẹ lùm bàn chân. À nó nói đẹp ọt ai. Tâm hà lì sạp lâu dân. Nó chế sẽ cục rực tư. Rồi sẽ cái đây sốc bi khẳng cây vào nữa. Đây sắp bị khẳng cao nâng cư phi bạc thọ. Đại dân sẽ lãnh, đại dân tinh chất nâng á. Phi phải chạy buôn nâng á, phi lộn đi nâng á. Phi ca, phi xa, phi liệt, phi dương nâng á.
bên tay tam tất thì đây sắp nâng được phật bạc xa ní sắp ruột ca ọ tới nơi tam hà ca ọ tới nơi tam hà chứ nè ọ nơi tất trong cuốn ca chứ nè nơi tất nâng hẹn chứ chỉ sắp đây sắp nâng được phật bạc xa ní thì sắp ruột ca ọ tới nơi tất nà nắp hệ sẵn tệ trang sắp hăng á đó nâng ruột ca sẵn ọ tới nơi vì kệ tôi sạ màu hạ ruột ca ọ tới nơi tất nâng nè dân dân trời chăm chăm thà thì cái này sắp trục ca ở tư này tốt ca ở tư này tốt trục ca ở tư này liền kẹt cầu xã màu hạ miền thực tiết thầy na sọt thế về ở tư này tốt đàm trời chật hãy nhẹ để miền tốt đáy để miền chết cứ về sọt tà bắn về sọt tà bìa kìa mì về nà kìa mì về sọt tà bắn ở thì cái này tốt nóng tộc văn thêm đấy ạ và thầy chất tốt hình hay đàn nâu cùng kê chiếc tiên nó xmai răng thù ly nâng trong cái chỗ nên phải sao ta bán đó để đây cũng tự chia tiết nên mình tục tịch nha đấy chùm này sạp lô dưới nâng à ước kìa miền chùm này đang sắp xa riêng sốt lâu lô nâng cả đo na cả đo vì ốc viên chùm này về chia ấy đồng đây bằng nơi tục nâng tư nè thì bố ơi thì bố ca liếc bằng nơi tục nâng tòa tế chụp kết bà rịp mặt thua liếc bằng nơi tâm hà ở trong lộn nâng miền chìm nâng vì chìa ná riêng lời ổn tâm hà nó miền đẹp phục vết tới đầm bây ca chìm chân chì vết vết tới đầm bây mục mọt thẩm nạ bông phạt tư chua nâng trong lộn nâng chân chìm nâng vì chìa nâng miền phục vết tới đầm bây ổn tục tế tục nâng về miền chìm rạp nẹ cò tục chìm rạp nẹ miền có miền đầy lại chênh tự tiết tử đầy nẹ miền khoa miền thì cái đây tục đầy thì cái đây tục nâng miền miền chìm rạp nẹ cò được phòng miền được sầm lạp nhẹ miền nữa chỉ đây tục khá nữa đây tục khá sầm lạp nhẹ tồi đây tục sầm lạp nhẹ thông từ miền này lại trời nhà nước miền này nhẹ thông mấy đề miền thì đây tục nè đôi khi này tôi cả nói thông cả nói về miền thì đây tục chưa phải chạm miền cả nói cro cả nói về miền thì đây tục cướp chuyên cướp mạ thằng ngõ mẹ đây là trong nơi trong lộ năng trang dẫn ở miền chấm này phải chia nát để được phép tới đầm bay cầm chặt bong nơi chỉ đây tất cơ phần thái cục nế sẽ phải chọn bàn sọc nâng hàng đói mình đang thả sự đầy sọc ruột ca ở tư này tất mức đời là phục vụt bàn sát và ông chung bằng riêng tốt hết là nó mới cả tục chứ tâm là hà chẳng ca ở tư này tốt cứ ca ở tâm là hà tâm thái vì mình ai tầm gây nâng thả ở tâm là hà tư dần mức bàn thế nơi khi nông lập chức sát mà là tư nâng khá có cái chết sức thả ô mà bị tâm là hà mà mình biết hình kriên tâm là hà được nông ơi bằng nước mình chết cực con lộp luôn kênh của anh lùi con lập tập cực tâm thái mình đang chia tới chứ nâng tâm là hà nâng dần mệt nông của cực sát mà dân miên phục quốc chỉ tiên lớp vào ông chỉ ông cùng rưu rồi bỏ ông ốc tâm là hà hai ông chân miên phải khua hết phục quốc tạo được mắt trong tay ca ốc tâm là hà chỉ xê rồi mà phí tòa nhà ốc râm chỉ mà ơn tòa nhà ai miên phải xong chỉ ông cùng rưu tiết thì lâu phải được mắt tham vào ông thế ban cả đó là anh ốc tâm là hà nên chân nghệ không phục quốc sát mà dân miên phục quốc vừa xong chỉ tiên tân tiên lớp chỉ tiên an thà ai cực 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 bán đo rồi lại nâng thơ áo sức bòi sạp dưới nâng lên cùng làng chăm kia viên phà nha nâng một tí thua phà rịt mắt nâng tí phê ná rụt phê tới đầm bấy ô xì cái đầy chốc nâng chân văn chết cùng lên cùng làng nông khí nê tới miên phục chục vừa và xong chỉ tiết ná ứa ná vừa từ rốt cưng của ông không ca ô tư lấy tâm hà nâng nông là phí sát mà rồi tí với ô tư rưu rồi chừng vì ốc miên là na mùi chìa ông cùng rưu na má cùng mình nên mình mến ổ chá trong người ta ổ tâm hà bế để tự cửa rút nâng cư trong người ta phục cao khăn ấy chẳng tư môn sẵn buông xuông tư xôn tư bò co ấy chẳng tư liền bạp ấy chẳng tư thế vậy chẳng nè ổt miên phê nam ổ chí ông cũng rưu trong ta ổ tư nâng tâm hà ổt miên thế cứ gốc là khi sơ phá ra tế sức tế tức tế tế nâng tâm hà thỏ và thân ái đồng bây ở khu này nâng em ban từ đây sắp dạy lê và thân ái ở khu này nâng ban từ đây sắp dạy lê ta nâng cứ nâng cứ nông thức thể tâm ái ác ổng ổ chân sát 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 thông thông nông lê nâng sắp tệ bông xoăn sắp tệ tơi ca sắp tệ thân ái cái là anh tơi ca xô mấy phê nâng ái nâng mong nâng mà chui sắp lô cực nê thêm tổng niên ca dưa khóc sắp tê nâng cũng ta tất đây cũng ta sắp lô bây chân tệ tiệt để khóc thì ca tất nâng
nâng cẩn hay ăn miếng bè na mau chỉ ăn cùng rượu rượu cà ớt đây này tam hà thế nữa đại quốc cả hang sa ra mang cái trà vị nên tổ quốc nó chỉ sa ra mã nó chỉ để ti được lớp con cỏ ông trong thời niên tha à ra hang trâu bè ông chạy chạ sắp tới tu tu cái kỳ lệ thế nhé trong thời niên tha sam ma sam phục khổ thế nhé trong thời niên tha về chia trả ra mã sam phan não thế nhé chỉ ti được lớp cái ở đâm thật bè ông chưa kỳ lệ hay còn trung trường ao bằng hàng cây gặp dương tham mình bên hai con nam tập hoàng thế sập lô cung khí ao tập phạm bị mất ao tập đào cam cây nâng nề kia nâng nâng tập thoa tập anh ao khi lấy cứ ao tập để ao khi lấy hai đứa ao dương tới ta tập nam thì đây sập anh xem kia thế được ăn việc khăn nâng để ao lên việc luôn dương để ao miền tây ta rồi thì đây sập anh ăn việc khăn nâng thời ấy thế ăn việc khăn nâng chỉ phúc phật đại chi âm mặc ta thế được ngay tập đại côn được lấy phần tư để em tình lưu chân thế vì ở miền tây tập tây ơi tây chỉ giang đi giang đâu thế anh nâng cứ ta ở liệt kẹt từ xã mô khác cứ ta ở tập à chân miền tây thua thầm rắp ở liệt kẹt từ xã mô khác miền tây xong này tập tây chỉ tu giang đôi kia bao nhiêu vẹn kỳ bao nhiêu sầm lạnh bao nhiêu ai ô đồ về là ca sập bạ, nhật ti ca sập bạ thì ye ca sập bạ rồi mau về sẽ lấy bắt tụng bốc lên về ăn non đây ấy đang ăn nè, nên chỉ ông cùng rưu điểm chỉ sợ rồi nè, sầm khang sợ năng chỉ cha mỹ đang ai nhận, nè, còn nè miền tây sông chỉ ti tâm thì được lớp đang ai, nên đời dương miền cùng lăng chất lòng cao của bậc tạ thì bạc nâng nữa chẳng, nên cái lòng tây sông nào đi ở dương dơ vượt khang sợ năng chỉ cha mỹ đang miền sông ơi của ông chưa ấy thế thầm miền sợ năng kia cha mỹ sang khang sợ năng kia cha mỹ đang miền sông ơi của ông chưa ấy thế cùng miền của ông nâng chỉ ti được lớp chỉ tu giang để của ông ban thật đó là ở khi lên tâm hà nâng ở dương miền tất chất hà mình miền tây của ông thế dương của ai tự bàn đấy và xong cướp ăn dân có ai cực chất tự bàn đấy về đây dựa một quê đằng lại nâng vì đã không có một thật chuyện đấy vì thế ai tự cực chất tự bàn phơi về bóng tươi là miền cực kia nâng dù được chắc có múc để đòi đằng này ở dân miền tiên được lực chăng bán được tới chị em thì ba tự thua đó là chẳng tệ tình chất còn kịch ca nghe nâng miền từ đây chia diễm dù chất tự đại và nhà dù là đằng hệ thoát bám xâm rạch nơi phải giàu nâng nâng đẹp cực chất tự đồng tới cả ọt tư này nâng anh trên tuộc cá ở tới này tầm hà thầy giáo hệ rìa thiện này tiên nam thệ mê rìa thiện cá ở tới này tầm hà cứ chỉ biết được tiền nâng chỉ cá ở tới này tục nè ở đây sẽ đây tục trong phương nâng anh nâng còn tục đó chẳng còn tục đặc biệt còn nâng đề vực rực tư được rực khơi đã đói rìa sạch chạ thua nốt nâng có nông tờ sát sạ đi anh đây chỉ sát sạ nó ở đông đề vực lơ tam lập đề lập khơi tục quốc nông mát nơi ở đây sạch chạ thua và thua tiền chỉ lâu bao ở đây sạch chạ thua và xong nâng lộp bạc bao hai chân tới dương nên thực đây sọc xem xam xam lời chạp của bao dương nơi tôi chỉ mùi cung của quốc của thua và xong chân tới có ở miền ở đây đây kia bị mắt ăn đợt ai chỉ thấy chỉ tức chỉ rùi ấy thế thì rùa bạc tiền là khám tham nâng chỉ tức sạch bạc đợt hai chẳng ná dương mình đây thì nông phân việc khám nâng cứ dương mình chạm bạch bài phó là vậy nên thì cái đây sắp đề chỉ ở rộng nơi tâm hà đề Phật Na dược mà ai phân dịch khám nâng tê ta về mình nơi cái nông phân dịch khám nâng cứ chia ti bùng phát nơi thì cái đây chất ruột ca mình phải chăm phân dịch khám nâng nâng đây chỉ ca rùi thật chạp vì thì cái đây tốt chăng là tì con nâng ai gần là xông ạ nông bà vô cái đi hồi nè nhật nhông tụi bè thằng ơ ở bàm ở đập យើខ្លះមិនយើខ្លះទៅសំមិនទេណាសំទេឲ្យតែមានភាពភ្លឺស្វាងណាក្នុងការសំសំបុណ្យកុសលទៅព្រោះយើងធ្វើដំណើរមកផ្សាយសង្គមណាទុកទៅតាមហ្នឹងគឺម្យ៉ាងដោយការសំសំបុណ្យទេណាហើយជាពិសេសក្នុង ការដែលយើងត្រឡប់ទៅវិញគឺយើងយកបុណ្យទៅវិញណាទេណាក្នុងការដែលយើងមកស្វែងគុំហ្នឹងយើងកំភ្លេចណាត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញគឺយើងយកបុណ្យទៅផ្ទះវិញដោយការដែលមកសន្សំបុណ្យនេះប្រកបដោយសេចក្តីតេតាមមកជាដែលជាឧបនិស្សយបច្ច័យមួយក្នុងពុទ្ធសាសនានឹងឯងជួយញ៉ាំងជួយរំលឹកជួយដាស់តឿនឲ្យយើងមានហេរិអតបច្រើនគឺនិព្រលិកដល់ព្រះវិសុទ្ធិគុណរបស់ព្រះអរិយសង្ឃរបស់ព្រះ សម្មាសម្ពុទ្ធជាដើមទាំងណាសូមនិមន្តកណ្ដាលសូមចាស់ជូនតរ
xong thay nọ con lục rô cái phần đất chơi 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 này thì chơi xong nô bằng tóc đấy miền miền nhôm được cạnh này của bọn này bằng tóc thế bọn con nó xong ngâm á bọn con nhưng xong ăn là mô tên đi chơi không trong một cạnh này xong ខ្ញុំសូមអរគុណចំពោះអង្គការបណ្ឌិតនិងញាតិញោមគាត់ក៏រកថាធម្មតាជាណាស់ក្នុងមកកាន់នេះយ៉ាងណាស់មកពីមានចំណងមួយដើម្បីទូលលោកគ្រូឲ្យជួយបកស្រាយសម្រាប់អស់ថ្មបានយល់ហើយសម្រាប់ញោមអស់ជ្រាបផងព្រោះគឺថាចំណងនេះគឺតាក់ទងនឹងស្រុកស្នាប់ស្ទើររដ្ឋាភិបាលប្រទេសឥណ្ឌាទេ ថាបានលើរយៈពេលយឺតយូរក៏អត់អាចទេអត់អាចទេអោចាក់ពួរហើយចាក់ក្រុមជើងនៅក្នុងវិន័យពុទ្ធាថាអត់មិនអត់ទេមានតែជាជាក់របស់អាស្នាមិនធ្វើអញ្ចឹងអាចអោចាក់ទេអាចឈឺហើយមិនអាចឈឺទៅមិនអាចទៅប្រមចារ្យធម៌បាន มันอายนอมญาติโยมบ้านให้ก็มันอายสงบក្នុងประเทศเดียบ้านได้ก็ซึ่งช่วยบ่อสรายความสรอมอนุโมทนากับพระองค์ทุกสิ่งเช่นนี้คุณอาจารย์ญาติโยมได้ก็ต้องขอเกิดเรียนภาษานั้นก็ติดตามการศึกษาเรียนสูตรในฉบับ ที่ในในក្នុងគម្ពីរប្រតិបត្តិដកអត្ថកថាអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងណាគណៈនឹងហើយទៅតាមដល់ការប្រព្រឹត្តបរិបត្តិរបស់កណាគុញចាស់យ៉ាងណាយ៉ាងណានឹងនិយាយជារឿងរបស់គុញចាស់ជារឿងនៃបុគ្គលអញ្ចឹងទៅណាបានឬមិនបានយ៉ាងណាបោះស្រាយបញ្ហាយ៉ាងម៉េចអានឹងនិយាយជារឿងគុញចាស់ ແລະຈັ່ງໃດເຕີມັນຊື່ປັນຫາໄວ້ແຕ່ສໍາລັບឲ្យយើងການຕັດມັນສັດຈິດជាមួយគ្នានឹងគ្នាឲ្យເຕີព្រោះຍັດຍົມໄດ້គាត់ຖ້າກໍກວດຕາມສະດັບຕາມສຶກສາຮຽນສູໃສໃນក្នុងກຸມປີພຸດທະສາສະຫນາຝ່າຍທາງເທີຣີແຕ່ເພື່ອມະຫາກັດສະພານັ້ນບານຈອມຄັ້ງຮຽບຈອມຈັ່ງມາ เติมเรียนจังเป็นนะให้ในขนมที่ในได้ต่อองค์เครื่องตามประยัดนั้นก็ในขนมที่กลายนั่งเองนะรูปตะปูที่กลายนั่งสลับไทยอย่างมาอย่างมาแต่ประเทศตามที่มันบางอย่างเล็กนั้นเรียนสลับสลับกับอ้อทางที่สมัยปัจจุบันมาอย่างใดเจออย่างในชนะคือถ้าก็ นี่เยอะคือตามกลุ่มปีตามฝ่ายจังเตอร์ชมการงานจังบ้านก็มันอาจจะวินิจฉัยอย่างไม่เท่าเทียมแต่การปกติก็เกิดการงานสมชาติก็เรื่องปกติจังเตอร์ในปกติจังเตอร์การงานสมชาติก็ฟ้าฟ้าจะอ่างจังเตอร์นั่งเองจัง นั่งให้โดยคนจ้างบ้านบอกใครเจี๊ยมปีเรื่องเจี๊ยนะโดยเชียงเคยตาเปียแต่ตอนเปียอายเปียสร้างเชิงเปียมุเปียไอต่างนั่งมันนั่งจะทาสมัยเมาสักไงนั่งดูจะเจี๊ยคลังเชียงสมัยเปียไอยังไม่กลมดังได้นะนั่ง ក៏នៅក្នុងក្នុងព្រះធម៌ទេនៃពុទ្ធសាសនាគឺមិនមែនជារឿងដែលត្រូវធ្វើខ្លួនឲ្យលំបាកនោះទេណាមិនមែនជារឿងដែលយកការអស់កិលេសដែលការធ្វើខ្លួនឲ្យលំបាកត្រង់ក្តៅត្រង់រងាទៅនោះទេណាគឺសំខាន់ ប្រព្រឹត្តទៅដោយសម្មាទិដ្ឋិគឺបញ្ញាយកត្រូវផ្លូវជាកណ្ដាលនឹងគឺព្រះអង្គសម្ដែងនៅហើយមិនមែនកណ្ដាលតាមដែលយើងវិនិច្ឆ័យខ្លួនយើងទេគឺត្រូវកណ្ដាលក្នុងទីនេះគឺកណ្ដាលសក្កតៈទិដ្ឋិហើយនឹងកណ្ដាលអុជ្ឆេតៈទិដ្ឋិកណ្ដាលមិឆាទិដ្ឋិដែលយើងឃើញថាខ្លួនស្លាប់ទៅតាទៀតនិងខ្លួនស្លាប់ទៅខ្លួននោះនឹងឬក៏កណ្ដាលកាមសុខលកាលយើងគោឲ្យនឹងកណ្ដាល
cái lẽ mà tham là dơ cái nó là thần an chẳng đôi sầm ma thực thể mình là lời ru phê tiền lời cần đào cái đồng tiền ấy cứ cần đào đôi bằng nhá đôi sầm ma thực thể chẳng ai chẳng nâng đôi sầm ma sầm tất loạn trong tất cả sầm đấy thì lời cần đào đó cứ chịu thua cùng chặt mong lấy thần hào và tiền còn là vì thế mình nên vô cà phê ơi lùm ba đây là thế nên vô ơi cái này ơi thì chị ấy ấy tôi chị cấp sát kỳ đi ra nó về nên chẳng ai mà tôi chị nơi cái lòng bật tơ hàng suy sử có bật tơ hàng thăm là ba bật tơ ấy ấy đều rồi miền thuyện cho cọ thuyện ấy là nông có chết ở miền phan nhà thì riêng nâng phòng này để lộ quần này ướt á nâng vừa chân hay nơi cái lòng bật tơ cũng bây giờ đi đang chia đo số máy ca để tôi thực chia nâng để thực chia khăn lồng tì số máy của bậc ca tôi dầm mấy cò mình đằng đá bằng tay chân cô thua vì nơi tại bờ ông trung bàn và nhạc lớn cứ nơi cái nóng sọc bờ ông đi sạp hài là dân cứ trả na tâm cha cò nền bôn mà cuồng ở tay nơi cái nóng bất cập thu lắm mà chân là tết là mà chân bật tớ bộ cái xong bật tớ ấy nâng cứ đòi xong tết sự vẹn để mà không mà chân bật tớ nên á mình ai bao nhiêu vẹn đôi chồng mày dân ba nê rồi tết sự vẹn ô cái xong bật tớ cảm nâng nâng con tê tần nâng tê vẫn tần à cũng chắc mình ai tầm bây nâng tha mấy chùm buồn nhiệt nhôm hay có mình ai nâng tầm bây tất cả ta và ấy đấy rồi đấy thì chỉ sự mặt thực hiện nơi ta vẫn phải tại mặt nơi và tất cả những mẹ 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 riêng riêng ông cực này chẳng tới cũng là chẳng bàn và nơi khả năng ta vẫn phải tại mặt tam bởi chúa tam bởi vì nơi đi và mình ăn sẽ thương lần tại cái để đồng tin thì thầy tạ mau đời quân cha ông liền hơi đại đại ca tìm xem bài nhảy để trong ca để tam chân tăng ở đây đây nó được tiện thương một cả này say thì ở đây ta tiện thương là ca sai cúc trong các tiện văn nè tiện thương tây nam ta để tam gấp hát ở rừng trong các tiện văn nâng được xong cái này chẳng đây là miền núi và ông các trung tâm sầm đai tục bạc che chén tụ đẹp hiền đầm ngang nè ta để ban buôn nông kịch ca cầm rò hay ca được chơi o các nông ca phục phê phê mình chạy về xua nông nơi các nông phụ nông cò rất là cò đặc biệt rừng cò nông về miền thấp nơi các nông thiết đây chỉ đẹp buôn nông ai nè chơi tôi chỉ rằng na cả na từng cha cò nông lôi lộc mơ cả tam nắng lấy lộn mơ hay có thật nơi nào quân xây xử đây ọt quân em chân tới nơi cái nông nâng sạp hay là miền cả sạp xa của cái tài mặt là xóm cu thật nam và chua về hình này để bức sạch xa dưới như chiếc thơ đủ việt với chân bởi mà phê ra miền bởi mà ca sạp phạ chế đào nâng tam trong riêng nằm đây nằm ở xa tôi cũng rất là bằng nhạc tôi khuyên là nhạc nâng mình đo nơi sức hạ bót tôi nhằm tới tam lần bát ma mùi tư hay có mình nên bằng nhạc ấy thay em đây tôi ở xa tôi cũng rất là bằng nhạc tôi cũng khuyên là nhạc cả đây đây có bàn chưa chuyện sắp xa cho ta phải chăn là bật tê sắp cực từng ơ đây là tôi sắp xa khang chạm địa kia chạm đam ca tục sắp chặt nâng một tịch đam tịch đam nên và thưa ra mình trời chỉ mùi nâng trời má khắp tất cả nâng còn miền đây nữa nè rồi mà đó tụ thì dễ sinh kê dễ nê nâng đam bài khăn thầy đềm bài khăn thầy mình cho trong tụ thì dễ sinh kê dễ nê nâng trời tôi sinh kê dễ nê xên chân thầy bạn tôi chia lì cài tên tràn á lòng cuộc sát na dương miền tràn lì cài á đọc từng bay lì cài á không chẳng
ហើយក្នុងនឹងចែកជាពីរគឺរវាងហើយនឹងអាចារ្យវិញ្ញាណអាចារ្យវិញ្ញាណនឹងនិយាយថាមហាវិញ្ញាណណាព្រោះជាប្រសងទីទេឯងនឹងខាងអាចារ្យវិញ្ញាណលោកប្រព្រឹត្តទៅតាមនឹងអញ្ចឹងទៅនឹងតាមគ្រូអាចារ្យនឹងចំណោទព្រោះមានការបកនៅសិក្ខាបទអីយ៉ាងណាយ៉ាងណាតាម ក្នុងមហាបរិនិព្វានសូត្រហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងប្រាប់ចំពោះព្រះអនន្តដែលសង់តែផ្នែកបកសិក្ខាបទតូចបន្តិចក៏ក៏បីដកអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែព្រះមហាកស្សបៈហ្នឹងណាក៏បានប្រកាសសង់ឡើងដោយញាត់ទុតិយកម្មវេជ្ជាទៅនៅមកបន្ទនតនាចែកដីព្រះមហាកស្សបៈហ្នឹង ដែលពេលចែកទៅទៅហើយនឹងក៏បានប្រកាសឡើងហ្នឹងឯងហើយសកម្មសង្គេយនីរួចទៀតណាដែលគិតរៀបចំទៅសកម្មសង្គេយនីហ្នឹងនៅឯមកតពន្តនាចែកដីប្រកាសទីកន្លែងអីអីត្រូវទៅសង្គេយនីហ្នឹងដល់សង្គេយនីហើយនៅសកម្មសង្គេយហ្នឹងក៏បានប្រកាសសង់ទៀតញាតិទុតិយកម្មវេជ្ជានៅសកម្មសង្គេយ មិនដកនៅសិក្ខាបទហើយនឹងមិនបញ្ញត្តិថែមនឹងឯងតែមានពិខុលោកមិនត្រួនតាមនឹងក៏បានបែកទៅជាអាចារ្យវិញ្ញាណបានជាយើងឃើញមានប្រសងខាងមហាវិញ្ញាណនឹងមានការជឿព្រះមានការរក្សាឯកខុសពីប្រសងធ្វើរបៀបយើងនឹងប៉ុណ្ណឹងឯងដូច្នេះ បានអត់ចាស់តើមិនជាមានបញ្ហាអីទេណាមានបញ្ហាអីទេនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងដែលអាចធ្វើគង់គង់រហូតមកបានដល់ប៉ុណ្ណឹង គឺដោយសារពុទ្ធបរិស័ទយើងនឹងឯងចេះតែខំប្រឹងប្រែងដើម្បីសិក្សានៅព្រះបរិយត្តិធម៌ដែលរក្សានៅព្រះពុទ្ធវចនៈហ្នឹងទុកតតទៅអ្នកដែលមានឧបនិស្ស័យហ្នឹងក៏បានប្រព្រឹត្តណាត្រឹមត្រូវទៅព្រោះជាអ្នកដែលចេះចាំនៅព្រះបរិយត្តិធម៌ហ្នឹងឯងប្រព្រឹត្ត តាមបានខ្លះមិនបានខ្លះអីក៏ដោយប៉ុន្តែមិនកែប្រែទៅត្រៃបីដកពុទ្ធបរិការនឹងទៅទុកតទៅចឹងទៅអ្នកដែលមានឧបនិស្ស័យក៏លោកពុទ្ធបរិបត្តិតាមបានចឹងទៅហ្នឹងដែលនាំឲ្យពុទ្ធសាសនានឹងតែខិតធ្វើតទៅនឹងតាមរយៈនៃព្រះបរិយត្តិធម៌ហ្នឹងណាតាមត្រៃបីដកហ្នឹងឯងនឹងបានអ្នកកសាងត្រៃបីដកតាមបំច្រើនណាជាធម្មតានឹងគឺជាការរក្សានៅ ទៅមរតកពុទ្ធសាសនានឹងក៏ធំធេងទឹកតទៅសម្រាប់កលបុត្រកលជីតាដែលជាអ្នកលួយណាយនឹងវត្តសង្សារនឹងប្រាថ្នាប្រព្រឹត្តបរិបត្តិដើម្បីចិញ្ចាចទុកព្រោះធ្វើប្រព្រឹត្តបរិបត្តិនេះវាមិនមែនសំខាន់ត្រង់ឯថាយើងធ្វើក្រំតែដើម្បីបង្ហួតបង្អអោយអ្នកដទៃសរសើរថាយើងនឹងធ្វើត្រឹមត្រូវក្រំបែរអីនោះទេគឺ ត្រូវគ្នានឹងការអស់ទឹកខ្លួនឯងអញ្ចឹងធ្វើប្រព្រឹត្តបរិបត្តិនឹងមិនមែនដើម្បីហៅគេឲ្យមករាប់អានមិនមែនបរិបត្តិនឹងដើម្បីបានលះបានយកនៅទេគឺប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីបរិហារណៈលះបង់នៅទីលេសធ្វើបរិបត្តិនឹងប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសំពោធិគឺត្រាស់ដឹងធ្វើបរិបត្តិនឹងដើម្បីបរិហារណៈដើម្បីការរួចផុតចាកទុក ແລະគឺជាពីនឹងឯងប្រសាសនានេះនឹងអញ្ចឹងគឺថាជារឿងរបស់ប្រកាសណាពុញ្ញាដែលមានការអប់រំនៅក្នុងការបណ្ដាព្រះមច្ឆរិយៈនៅក្នុងអ្នកព្រះមច្ឆរិយៈនេះគឺជាទឹកការប្រព្រឹត្តបរិបត្តិផ្ទាល់មិនមែនលើអ្នកដទៃថាត្រូវឬមិនត្រូវទៅនោះទេចឹងណាមិនមែនថា អរគេថាទៅយើងក៏ត្រូវទៅឬក៏ថាអូគេថាយើងខុសនឹងយើងក៏ខុសដែរវាមិនមែនជារឿងជាមួយគ្នានឹងអ្នកដទៃនោះទេនេះវាជារឿង
Tao phục vụ bắt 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 tôi khơi cho má được luôn anh mình được bật tư đầy đẹp kia tôi xạ mồ hả tôi bật tư đầm đây nơi khẩm mạng tam phơi chất tôi bật tư đầm đây rồi lo thế luôn chạm tùy phúc chúng ta tôi bật tư đầm đây ba nuôi thấp chạm tục nên kia xa xử nạc lên chạm dạ thua này ai trên đây tôi bật tư năng năng và ông trông rụng lực đạt tuyên mà lọ ná mình nên làm bay hai cái ơi mà rạp à để chúng ta phục vết bà đi bắt cân trâu lọ và xa đó ná bánh ta phê nó thì phê làm bay hai cái thật xa với chị hai cái ơi mà rạp à mấy chân tay ạp miền mặt chất và bắt được chia luôn ai nhé đó mặt tay thật tay ngập tí nghĩa là tay tới có lẹ cho tay nửa cái nông cạp quân chơi tụt tụt tới rơi mê tụt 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 ấy chẳng tay tử tụt tam chẳng nông chẳng nào ông tụ cầm ấy chẳng tay tử chẳng chẳng là nâng cư vì tụt tam tụt thiết tụt tam bài nâng ai ông chẳng chẳng là dây thấy tụi vì tụt thất nơi cơ nông tụt thất bạc giá thất nơi cơ nông thì cái đây mình thử mà để tổ ông trung xung đại anh màu và đâm nhau chỉ trong cao như thế thì chỉ riêng nơi nô chơi mình đẹp mình đẹp riêng riêng khá luôn nè riêng liếp riêng vô ọt vô riêng sửa xa riêng nền tư vì chỉ riêng lâu cả thô thì riêng cần khám thì chưa dân to nè đại phục vật tư nơi khá nông nơi cơ nông ấy, nơi cơ nông lẽ thầm nào thì mình chạy thua vì nấy á ná nè và ông tầm thay cho vua phê mà phải chia bản tệ cô tầm mây á thì mình dân tới phải cùng lại nâng và ông tầm thay cho thua na phục vật tư đầm bây bật thầm nào tết nè thua na đầm bây bật tư đầm bây mình chỉ vô chỉ vô mình phải còn sẵn tốt thua na đầm bật tư đầm bây mình đặt na thông ấy chăng á vượt tới đầm bay thì đây sình đo vượt tới đầm bay mình sình xong đây thì lê nâng chia lẽ cần nạ vì nó chạy thua vì nấy đến vượt tới đầm bay thì đây chia diêm vượt tới đầm bay ca mình chỉ bốc chỉ bói lời thua cần nạ vượt tới đầm bay và ca chỉnh chăm đang đời nghe yêu sọc thẻ là ba chứ anh em bán chỉ thua chưa bị nề anh em dân vì nứt tiếng to tam nâng ảnh thì anh em bán xâm bay nhẹ đến nặng vì nó chạy thua phần bay và cả mất và nào bây giờ cũng rất là để bán bán anh em thua thà chỉ ta cũng rất bán tam thua tam bị nề em bỏ ra ta hàng cái anh em bây giờ vậy nâng anh em dân đăng thàn chân ấy cần phải ở đây tam thơi chết bây giờ bị bệnh này luôn chứ đại lẽ thật đấy mình ai nhận đăng ba này thì đây mà ai đăng ba này cái dân bên này chạy tập tam thua đại bảo ông trường ban tập ca sùng đại mình ai nên chia riêng mỗi đại dân sùng đại chất nông ca tập phép phải bắt thằng đấy đây sắp làm sàn thì rồi nhẹ là tới dân khóc chết tập ba này rồi nơi đầm bay khóc chết nhẹ là tới cứ rồi nơi mình ngọt đó thì cơ dân mình ai cọp chất nhà đất tế bàn lại anh giam tiếp là dân rồi nơi đầm bây ở nhà đất tế cọp chất chứng gọt bàn lại dịch đầy ngọt tiệt nè ai dân rồi nơi đầm bây ở kia đông cơn dân cơ vây đây chứ dịch đầy lõ ở nơi đất tế đầm bây ở kia đông cơn dân đầm bây ở kia từ sao dân anh nên có rồi dịch đầy ngọt bật khởi tiệt nè giang tiếp dân rồi nơi đầm bay cho ai là con đi tới chị giang nếu cho ai là con luôn mau chị giang đi rồi sẽ đây ngon bạch thời tiền chân tôi cầm ai miên em thôi rồi nơi đầm bay vừa chặt vừa làm kì cầm ai miên là nên thì tí rồi nơi đầm bay ở kia vừa chặt vừa làm cầm ai miên là nên thì bay đầm bay ao kì đâm cơn giường cầm ai miên là nên thì bốn còn cho ai là bom nít tới chị giang nước rồi bom mau chị giang nít thì nên làm dân miền thì đây ngọt hãy tới tập cọp xong nên ao sấp
gặp chỉ biết bao giờ tiếp cứ phải lúc ta chơi đánh mà cả lớn muối nè nếu phải lúc ta chơi đánh mà đạp lớn thì tuy phải lúc đây ngọt dùng mà đạp lớn nên người miền chẳng nói đến vài lục ca chế tâm vài lục sự đầy sẵn hai cuộc phép phá rịp tắp ở tam từ tam ca chế tâm nâng ôi xâm rạch từ tam thì đầy sẵn ngọt nụ và nâng bàn dân chú thật chết nơi ẩm mát nơi quân mời khô nâng phép mà chạy dạy khô nâng ai xâm rạch từ bàn chân còn là chân dân dân miền lẽ là nạ viên này chạy khô thì nơi nơi không được phát mà đi cả na công cha có mình chạm bắt được tam tiện nhẹ là tây tha đầu thế về miền cao bên này cháy rồi to luôn công thì cha làm hay là chân sông nhiệt nhôm sẽ cho chồng o miền thì ở đây chỉ đẹp là để o à nằm mô tuần đi tiền trong cả na tham nhiệt ra này có thoải sạch được nên dân khơi tha miền miền ca sầm ru cái này cái nông đồng đại phơi từ xa từ xong ta mà tràn hòn nhiệt nhôm nâng cả bàn xịt cái đây sầu rồi tràn tận thế cả sông ơi thì chặt dài điện chặt dài nè sông ơi khai tới chỉ tầm lót đấy khai tới chỉ tầm lót nhật khơi từ xong nâng đây chỉ cam mà cò còn ai dương khơi khơi lại nâng hết đấy nè từ xong tôi chỉ từ xong chỉ từ cái này giờ bực quá chỉ sai phong là bao lâu dương lực nhân người ta cả na trong chui trong đây đây giang na nâng cứ chỉ riêng là bao lâu chẳng nè chỉ riêng bao lâu đời tập tập đây đời là chia sai ấy ấy nâng giang na chẳng mà na ở chỗ chẳng nè nên chẳng ngá cho nó nhiệt nhôm thì tôi chẳng hoa thì thân cái còn bao tùm lọc sru thế ta tùm mát nơi nơi lô chẳng nè nói tham khơi chạch nâng tới chưa kích thà lô nâng đưa chị tâm và có tham bầm ra dương an thì dương miên lươi miên ê nâng anh trong tập kênh lô ê chăm tham thế dù dù rất tục đạo lô đưa chị tâm và có đưa chị nhạc bầm ra tai lô cao vô ni vô nô khật ni khật lê khô ni khô nô nè nâng thì dân nhất mạc đây thì gặp dài nhắc lên đó thì bây giờ nên chất của mạc đại lãnh tức đại lô cũng chẳng gây tâm và co thấy thì dân nên lô nà thơ phong thiệt nè nâng dân cây thì miên sạc ở đây cửa rút cửa xong nè nâng nông gây chất bao dương nè từ sáng lên làm cây lên chặt chém từ sáng ghi ấy ấy rồi nâng cây lên lên mà vào từ sáng chân sông ở nhiệt độ sẽ cao thẳng đó nhiệt thì trời anh rồi lên thuộc máy nâng về nơi máy máy nâng anh về bây giờ phải cuốn thuộc máy nó chơi mà nè mặt co ấy nâng cả đau chân nè vật gia em thì phải nè riêng lý thuật cơ thể cá của ông trong ca sùng đại nhớ sùng bay tè tham mình ơi túi mui cả đau rồi cùng kết tham mình bát chỉ mui nâng cổ sang rồi sọc nè thì phải mặt cái chia ông cổ sang thật tế tham thế thì nấy để cho ông trong mình tinh ba là mấy ca đâm máu ban cho ông miên ca ẩn nhất à mình nhá bác phải chia ông phải xăm và tiền mình tôi chưa từng nào cảm mê mềm dân cơ là tự thêm sở năng cho cha mỹ ba mê chừng rồi xong tôi tự tâm và tôi tự nhập máu đó vì chúng ta xung khăn đó và lúc ba thì mất ra là hát đó lúc ai nơi rồi hốt đó ai dụ khay á rồi hốt nên tôi ta ngọt chặt nè ọt ai cần cho ai dụ tôi với anh ai bàn thế nè cái nào của ban sản phẩm là hạt nêu, nếu chỉ côn mui, nếu là ác trôi trung là hạt bán đó tiền, mà phải chịu phải xăm phải tiền đi, trôi trung là hạt bán đó, cày lên đó, nên cái nông phải sạch mà nâng bàn cả, bước lên chân tiền là về hơi thả, cái hiện nay giá trị nè cái hiện nay giá trị cũng lên, bây giờ ta tới dân bán sẽ cái đây sập nè chấm ăn là ha chấm ăn bay tết cùng đại ca vậy chẳng tới bây giờ phải tao ta khóc che khuôn dân đại ập đâm khuôn thế chẳng bị giặc dây mặt co ấy chẳng tới kịch ca nghe tạm phơi chết bây giờ mà phơi chết chết bị giặc tới đau cửa rút cào cài ngao đồng tôn ấy chẳng tới tăng tè chơi đồng ma rồi hô mà nâng
nè tại nhiệt nhôm thì bao tiền on biển tại bàn nấp khơi phai bằng công lô tới tăng thị trường thì nuôi được ly màu nằng hồ màu nằng riêng thực tế mới khơi chặt đại dương ngầm ở nè anh em dân tôi miền xa từ rất là hốt anh em đi chơi ở tập đoàn ra thì anh đại dương cửa rốt bây giờ phải bằng cung chân tới sang nó có lớp miền tập tây tập tam để nhiệt nhôm thì bao trùm ở tam cửa rốt nè cửa rốt dân tập tiệt dân tây nè lúc còn lực hơn thả mà anh nhấn cứ chia bật xong chia bật thì nay giờ bật cơ chia bật cơ cùng cô nhiệt nhôm cửa rốt chân tây là nên cứ chú ý khi từ bên từ màu bật xong nó còn biết người ta cạo mà nó mà đo nhiệt nhôm cục bò thì sập tề là nên còn tề tình thay còn tề lực lực thế cho nó là bây giờ tôi làm nay mau bình tinh bông bật xong nên bật xong mau chừng muối dân bật trên chừng ham bật xong dân áp bật chai dân na dân cửa rốt dân phai cùng cung bật xong ra tôi từ đưa ra ngay chân tôi dân nội tế dân miền Việt Nam thì ta dân phai bằng cung dân mà tạm thế dân miền từ xong dân phai bằng cung chân thế chất bây dân có lo thế nó cứ tục rực tế nói người ta cả đồng na rồi áp bởi chai dân nạ tới cơ miền thì thấy có căm thề căm thề hốt là ơn lan thang tiết dẫn nè dân không dân thích nơi cơ nông không được xa khích gian của nó trong thực ra nghĩa là dân sơ nâng em ta cua xóm rộp nơi nơi ta cặp mà ba cái ấy chẳng ai sắp tịch dân mà riêng sốt mà vật khác mà họp rung cho mùi cái nơi ta xong xóm không được xa nâng ở phạm đi xây cực con ta chỉ mất lẹ kho nơi nâng sốc kê nâng có bàn tay ở đến vừa cao xong mày ní mình tâm hụt tế dân mà sốc kê bây tệ ta một chuyện cao lăng khăn sự kia cao lăng khăn a chô đau xót ta tập tầm lẹ xót ta tập tầm khó bạn ai vậy? Con nè, ông bạn đi xịt giặt cháy, mình cầm mặt thà coi được tê như coi được tê nụ tơ, tê ní cửa ai chừng lại bán để tê giúp lại nè. Lực lên thì dân tự tiên làm lên lụa mà thà mình lụa tê nên như sự tệ xong rồi chứ nhé. Ai chừng lại mẹ khoảng bàn cốc tê cơ phụ liên nâng thòn đài. Tê ở vô triệt đằng chàng tiền, nâng thì cái đầy bỏ xe này thì tê em khuyên mịt chà. Tê nâng thôn trang rùm lốc nhiệt nôm trên cơ thằng o chân xâm và cả nai chân bàn thòn đai đây chắc là nước khơi tôi không ho sen của mà tôi rồi ho rồi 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 làm ai tiền tiền nhận nông sẽ có tiền ho tiền từ ho nằm bờ tiền đi tiền chín đô rồi alo